Mbuo nyei siang-maengc ziangh yiem naaiv lungh ndiev, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv zungv mun zuqc nzauh. Weic laaix zuiz-nipv mbuo cingx maaih hnangv naaiv. Maaih deix jomc jauv za'gengh maaih lamh kaux dorngx. Kungx Ziouv Yesu bun mbuo maengc goiv yienh. Haaix dauh sienx ninh, wuov dauh maiv njien-youh. Weic zuqc Tin-Hungh dorh jienv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo maiv youh nzauh, Ziouv haih goiv benx njien-youh. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maaih nanv zingh kuonx hnyouv zuqc mienh hnoi, zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hoic maengc, maiv dungx gamh nziex, Njoux Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo nyei ziangh maengc mbuo maiv Tin-Hungh hnamv, mbuo maiv naaiv zingh kuotv hnyouv zungv mienh hnoi. Zuqc jomc fai ngorc fai zuqc mienh hnoi maengc, maiv dungx gamh nziex, Ziouv, Ziouv haih hingh jiex nzengc. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih gaeqv duqv Tin-Hungh. Yiem lungh yiem ndau yietc zungv haih jiex nzengc. Kungx Ziouv Tin-Hungh ganh haih yietc liuz yiem. Mienh muoz-doic mbuo baengh orn oc, baengh orn muonz yaac baengh orn ndorm, caux mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. A'hneiv dongh waac maaih camv dauh nyei caux jienv yie mbuo yiem naaiv liuz, jiex daaih yaac laengz zingh Ziouv maaih ziangh hoc duqv mingh taux camv dauh mienh oc, weic zuqc ninh mbuo gorngv taux camv nyungc nyei nor, laengz zingh Ziouv dongh mbuo haaix jangx mv la'kuqv liuz zanc-zanc caux jienv yie mbuo yiem naaiv oc. Naaiv se tengx duqv yie mbuo camv haic. Se gorngv yie mbuo mingh taux haaix, haiz mienh gorngv, Yie mv hiuv duqv niaa, mbuo zoux hnyouv ga'naaiv laeh, mbuo yiem haaix nor, naaiv nor yie mbuo gengh nzauh nyei nyei. Mv baac se laengz zingh Ziouv, mbuo gorngv, O, mbuo zanc-zanc mangc mbuo zuov jienv nyei yietv taux ziangh hoc nor, mbuo ziouc koi daaih zuov jienv aqv. Liuz aeqv, meih caux haaix dauh haaix dauh wuov naaic, haiz ninh mbuo gorngv daaih haiz zeiz nzengc nor, naaiv za'gengh tengx duqv yie camv nyei nor. Korv-fiqv haic cing aac, meih mv nzuonx nor maah, meih nzuonx nor dorh jienv meih mingh nziaauc dangh dongh waac. Ih zanc longc muangx mbuo gorngv taux Ging-Sou nyei jauv wuov deix mienh. Ih meih hnangv deix nor, deix hnoi yiem huaav mv juangv aqv saah? Hnangv nor nor. Mv juangv aqv saah, deix hnoi meih yiem huaav mv baac. Gorngv ninh lungh naaic yietc sic duih mbiungc, yietc sic yuoqv, yietc sic juangv, yietc sic maaih nziaaux. Yie mbuo yiem naaiv Texas naaiv, maaih deix ninh gorngv yietc hnoi naaic daaih maaih biei, hnangv nor gorngv benx wuov biei gorngv aqv. Ziangh hoc naaic yietc sic hnangv naaiv, yietc sic hnangv wuov. Ih hnoi naaiv ninh juangv nyei, zuov jienv naaiv, nor jorm ni, ninh jiez sin daaih haih juangv nyei, aav dangh ninh duih mbiungc aqv. Nyei hnoi maaih ih zanc hnoi yuoqv nyei. Hnangv nor nyei. Mv baac ninh daaih jienv mingh jienv daaih nyei oc. Mbuo daaih zuqc ei ninh, ninh juangv mbuo daaih zuqc zoux lorz lui-siouv zuqv jienv. Ninh duih mbiungc mbuo daaih zuqc lorz ga'naaiv torngv jienv mbiungc oc. Maiv haih daaih nor zoux nyei. Guangc hnyouv. Dongh mangc hnyouv mbuo oix nor. Gorngv ziex nzunc mbuo hnyouv oix hnangv mbuo mienh naaic. Se gorngv yaac cuotv jauv nor, yie mv oix bun lungh duih mbiungc. Mv baac se gorngv yie zuangx jienv ga'naaiv nor, yie yaac bun lungh duih mbiungc. Hnangv naaic nor, ziex dauh mienh lungh duih mbiungc, ninh mbuo maiv oix nor, ninh mbuo ngopv. Maaih deix yaac, ninh mbuo oix duih mbiungc, nqemh lungh mv duih mbiungc cuotv nyutc, ninh mbuo yaac ngopv liuz. Naaiv se mbuo gorngv taux mbuo baamh mienh naaic, meih oix caux yie oix nyei naaic mv fih hnangv, hnangv yietc jauv. Nqa'haav waac oix daaih dongh wuov nyei aqv. Hnangv naaic nor, ziex nzunc mbuo ngopv nyei naaic, haaix jangx mbuo mingh ngopv zuqc waac gunv zuqc lungh ndau ziouv mi'aqv oc. Yie mbuo yiem naaiv dongh hnoi ndau waac, Janx Laanh Lomc aqv. Janx Laanh Lomc daaih ga'se ziex norm dorngx nyei naaic gengh mapv maengh mapv hmuangx nyei, mangc mv buatc jauv. Mbuo mingh naaic daaih hnangv mouc nor, mangc mv buatc lorqc. Ninh daaih la'guaih hungx jienv bung ndau mingh aqv, mingh donx donx naaiv hnangv. Liuz nor ziex dauh mienh hnangv jangx tauv qiex mv cuotv, wuov ninh dongh siouc camv aqv. Mv baac laengz zingh Ziouv a'hnoi naaiv maaih deix nziaaux nyei nor, nziaaux buonc gauh buatc nzang deix aqv nor, a'hmuangx ninh mbuo aengx laanh ziex norm dorngx nyei lorqc, ih hnoi aengx buatc maiv maengh nyei hnangv nor mangc mv buatc jauv. Mv baac zoux bun mbuo baamh mienh hiuv duqv gorngv mbuo mv haih gunv lungh ndau nyei jauv liuz maaih ziex nyungc mbuo oix nyei, mv baac mbuo mv duqv ei dongh mbuo oix nyei duqv. Mv baac mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih, mv baac mbuo kungx mangc jienv mbuo nyei Tin-Hungh kaux nor, mbuo haiz gauh maaih Ziouv nyei. Se gorngv mbuo mangc lungh ndau naaiv ziex nzunc, zuqc baamh gen naaic ninh hnangv jang cing gorngv nor, dangh yuoqv aqv, dangh duih mbiungc, dangh juangv naaic ninh mbuo daaih zuqc zoux taux hingh ninh hnangv, mbuo mv haih mingh gunv jienv ninh gorngv meih zuqc hnangv nor fai ei yie oix nyei cuotv daaih hnangv nor. Zeiz nyei wuov, wuov Ziouv daaih ninh zeix ziangx liuz ninh yaac gorngv hoc ninh, ninh ganh duih mbiungc aqv, dangh yaac juangv aqv, dangh yaac yuoqv, yaac bun wuov mba'hnoi daaih aengx ziux bun wuov liangx-ndeic cuotv oc. Ninh jangx zuqc Ziouv nyei waac ninh gorngv mbuox wuov Lotv, mv zeiz Lotv nyei, Yopv, ninh gorngv, haaix dauh bun mbiungc duih yiem huaav deic-bung-huaang liuz bun ndau cuotv, liuz bun ndau cuotv ga'naaiv cuotv miev, naaic yie hnangv, meih gunv duqv njiec nyei aqv. Nyungc meih seix gunv gaax naaic daaih ninh gorngv, wuov deix yiem ndoqv yiem mbienx nyei zungv saeng-kuv naaic meih haih gunv duqv njiec nyei aqv. Nor jangx zuqc mbuo naaic, mbuo mv hnamv taux gorngv nyungc-nyungc dongh mbuo duqv nyei, dongh mbuo duqv buangh nyei nyungc-nyungc naaic, mv gunv mbuo gorngv, ov, ih hnoi tov Ziouv bun duih mbiungc, dangh njang hnoi tov Ziouv bun hlorngx, mv baac Ziouv gorngv ninh oix zoux nyei nyungc-nyungc naaic ninh ganh nor orqc, ninh ganh yiem sueih zingh sueih eix, ninh ganh nyei zingh ninh ganh nyei eix. Liuz ninh bun se zinh ndaangc la'aic zuqc Aa^ndam Haawaa orqc, zuiz ninh daaih liuz ninh zuqc bun wuov deix zuangx nyanc aqv. Liuz ninh zuqc bun wuov mbuo nyei deic-bung maaih ziangh hoc duih mbiungc, maaih ziangh hoc aengx hlorngx. Hnangv naaic ninh maaih jienv yietv maaih jienv nyeic nyei mbuo mangc mv hiuv, mv baac laengz zingh dongh mbuo buangh nyei zungv mbuo haiz za'gengh kouv nyei. Yie buangh ih zanc ih jaax hnoi naaiv, weic zuqc mbuo maaih mienh camv, zuqc uix camv daaih za'naaic, nyei hnyangx naaic mbuo zuangx yietc, maaih deix naaic mbuo zuangx 1 cun, mv baac zoux 2 cun zuangx orqc. Hnangv naaic nyei za'naaic zorqv mbuo nyei deic-bung zoux hlopv nzengc, zorqv mbuo nyei nziaaux zoux hlopv nzengc. Se gorngv haih nor zien-zien naaic, mbuo hnangv naaic zoux naaic, mbuo hnangv nyei guoqv naaic janx bun wuov dorh jienv ciex daaih mienh faaux-guaax liuz bun zoux hnangv duih mbiungc nor nyei, ninh tengx zorqv deix ga'naaiv hlopv naaic nzaaux guangc mingh nyei. Mv baac zoux hingh lorqc, domh mungv naaiv zoux hingh hnangv naaic. Liuz mbuo ganh hnamv gorngv mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih, mv baac hnamv daaih mv zeiz ca'bouc nyei sic, hnamv daaih Ziouv maaih longx nyei yiem jienv nqa'haav oix gan jienv daaih. Yie ganh hnyouv hnamv gorngv weic zuqc gemh ndiev naaic ninh maaih ndiangx-normh nqaai camv, maaih ndiangx-nquaah, maaih ziex nyungc ga'naaiv naaic ninh lapv daaih camv hnyangx nor, ninh ndui ga'naaiv nor, da'faanh maaih mienh yietv diemv ziec nor ninh daaih hnangv naaic laanh jienv mingh, maiv haaix dauh haih mingh mborqv duqv ninh daic nyei aqv. Zoux hnyouv zoux mv hingh nor da'faanh mbuo diev jienv deix jiex hnoi bun ninh laanh dangv nzengc mingh, bun ninh njang nzengc mingh nor, yie hnamv daaih aav dangh mbiungc yietv njiec nor ninh zengc cuotv ziangh miev, cuotv ziangh ndiangx-normh daaih nor maaih ziex nyungc ziangh naaic. Hnangv jangx ndau waac benx siang nyei daaih nor, nziex mbuo nyei lungh ndiev fai mbuo yiem mv deix dorngx nor ninh nyiemz daaih nor zungv aengx gauh yaauc zinh ndaangc mv bei nyei aqv. Weic zuqc daaih naaiv ninh gengh laanh, hnangv jangx maiv haaix norm dorngx mv laanh nor nyei. Haaix norm dorngx yaac buov nzengc nor, yie ganh hnamv ziex dauh mienh gorngv, ov, naaiv daic loh, naaiv zuqc hnangv nor hnangv nor. Ninh mbuo qiemx mingh maaiz janx nyei ga'naaiv daaih tengx ninh mbuo nzaaux, bun ninh nziaaux nzengc deix louc la'fapv lo haaix nor. Zoux haaix nyungc cuotv daaih mv gunv lungh ndiev gorngv yienc mv baac ndau waac, buatc zoux saeng-eix nyei mienh naaiv wangc. Zoux saeng-eix nyei mienh wangc, buatc mienh qiemx mingh maaiz deix ga'naaiv oc, maaiz ga'naaiv daaih, maaih deix maaiz daaih faix nyei liuz hietv jaang, zoux bun mbuo tauv qiex wuov nziaaux nzengc nyei nor ninh gorngv. Mv baac yie ganh mangc mangc haaix jangx tengx duqv nyungc. Yie ndau waac domh la'benv ninh mbuo zungv mingh maaiz hlo nyei ziangh ndongh nyei daaih don jienv ndau ninh mbuo nyei gen, mv baac yie zungv daaih mangc mv maaih haaix nyungc nyei aqv. Mv baac se naaiv ninh mbuo haih zoux saeng-eix nyei mienh nor, mv gunv mienh buangh haaix nyungc ninh mbuo zoux duqv cuotv nyungc saeng-eix daaih, ninh nor wangc nyei oc. Mv baac mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, mv gunv lungh ndiev hnangv haaix nor yaac baac, longc jienv jiex naaic mbuo mv dungx la'kuqv gorngv longx ciouv yaac baac, mbuo hiuv duqv gorngv maaih Ziouv ninh daaih gunv jienv nyungc-nyungc nyei oc. Mbuo taux yaac bungx hnyouv ninh nor maaih lamh hnamv dorngx nyei aqv. Laengz zingh Ziouv oc, laengz zingh ninh goux jienv mbuo, yaac laengz zingh janx cuotv ziex nyungc za'eix weic zuqc Ziouv bun cong-mengh ninh mbuo oc hnangv naaic. Hnangv naaic nor mbuo mv buangh nor mbuo mv hiuv duqv gorngv, waac mbuo loc tauv qiex naaic jaaix, za'gengh se mbuo buangh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo tauv nyei qiex naaic Tin-Hungh bun nzengc nyei naaic za'gengh jaaix nyei oc. Se gorngv bun mbuo maaiz mbuo zungv maaiz mv ndutv nyei, mbuo mv haih maaiz weic zuqc jangx zuqc maaih deix mienh mv longx naaic, loc tauv qiex mv gaux daaih ninh mbuo mingh longc janx nyei nyungc qiex wuov oc, ziangh ndongh wuov mbuo daaih souv lai-hnaangx daaih bun mbuo hnomv wuov, hnomv jienv mba'zorng hnomv. Naaic mbuo zuqc maaiz naaic camv nyei, gengh ndortv zinh nyaanh camv nyei nyei mv baac mbuo hnangv nor haih tauv duqv qiex, mbuo haih hnangv nor jiex mingh jiex daaih, mv maaih haaix nyungc naaiv mbuo zuqc laengz zingh Ziouv oc. Weic zuqc mbuo mv buangh zuqc ciouv nyei nor, mbuo mv hiuv duqv gorngv dongh mbuo duqv nyei naaic longx nyei nyei. Gengh zien naaic mbuo duqv nyei naaic longx nyei hnangv naaic nor. Mbuo yie gorngv taux mangc taux Tin-Hungh nyei en fai saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv nor, mbuo ziouc buatc gorngv gengh maaih ziex nyungc nyei dongh Ziouv bun mbuo daaih mbuo longc gorngv zinh naaic guenx, mbuo zungv hiuv duqv gorngv naaiv benx Ziouv nyei en nyei. Hnangv naaic nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, mv gunv mbuo hnangv haaix nor yaac baac, mbuo zuqc laengz zingh Ziouv da'faanh mbuo haih dongz, mbuo haih zoux gong, mbuo haih nyanc hnaangx, mbuo haih mingh longc, mbuo haih mingh bungx yienx naaiv yaac benx nyungc longx nyei. Weic zuqc a'jang yie mbuo mingh mangc daaih dorc ninh wuov cie nziangc zoux ninh kouv nyei. Janx gorngv mbuox ninh, meih bueix yie naaiv meih dungx dongz, meih bungx yie bungx nqaiv bungx naaiv daaih ninh mbuo daaih dingc sortv nor. baac mbuo ganh nyei hnamv mbuo mienh longx mienh naaic mbuo maiv hnangv nor zoux nyei aqv. Hnangv naaic mbuo ganh haih jiez sin mingh lomc naaic gengh longx jiex, mbuo ganh yietc zungv mbuo ganh haih mingh naaic yaauc jiex. Zuqc laengz zingh Ziouv naaic, mbuo nyei sin zaangc maaih nyei, caux mbuo biauv zong maaih nyei, mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo yietv saauv nor, nyungc-nyungc maaih dorngx laengz zingh Ziouv nyei orqc. Mbuo mv dungx kungx mangc jienv waaic bung ndau. Mbuo yaac, mbuo dungv hnangv dongh muangx gorngv nor, lungh mbuo dungv haih gunv njiec weic zuqc ninh mbuo buonv mv deix, mv baac maaih deix mienh aah, ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh yaac zeiz orqc. Lengc jeiv nyei maaih deix nor mv zeiz sienx Ziouv nyei mienh, mv baac mbuo Esie, yiem Esie deic-bung naaic jien buov mbiaatc haic. Hnangv naaic korv-lienh nyei weic zuqc mbuo nyei nzangc nyei ga'nyiec naaic dungv hlopv haic, mbuo dungv gunv njiec gunv hingh, mv baac mbuo aengx dorh deix mbiaatc daaih buov congx mbuo nyei piom. Mbuo sorqv bieqc naaic mbuo mangc mv buatc, mv baac deix sioux naaic ninh za'naaic baeng zaqc nyei gan jienv jaang njiec bieqc mbuo nyei piom nyei. Ninh za'naaic mbuo nyei jaang naaiv ninh maaih wuov hieh baengc fai mbuo maaih lengh fai ung thư wuov orqc. Ninh ziouc zeiz waac ung thư wuov naaic ninh benx nyei naaiv jaang, maaih deix benx nyei mbuo nyei piom gu'nyuoz. Maaih deix naaiv mbuo aengx mingh zoux gong lorz haaix, kouv lorz haaix, hnomv ziex nyungc lorz haaix, maaih deix mbuo ganh nyei biauv. Mbuo duqv zouv lai-hnaangx, yiem ziex dauh mienh muoz doic nyei biauv yie ziouc oix njaaux mbuo mv baac haiz buatc nor gaengh tiuv orqc. Mbuo nyei domh nzox naaic, mbuo zouv lai-hnaangx yiem biauv naaic ninh cuotv deix douz-sioux naaic, mbuo haih zuqc zoux norm domh nzox daaih hnangv mbuo dorh ba'naic nie nor mingh, mbuo ganh mingh wuotc daaih, mbuo ganh mingh zoux norm domh nzox daaih liuz maaih jienv ninh nyei foi cuotv ga'nyiec mingh, bun deix douz-sioux cuotv ga'nyiec mingh nyei aqv. Mv baac mbuo gorngv naaic ninh mbuo yaac haaix nor zoux weic zuqc za'baav gong camv fai? Mv baac mbuo zouv lai-hnaangx naaic deix douz-sioux naaic mbuo hnomv bieqc naaic mbuo buatc hnangv naaic buatc ninh douz-sioux nui-nui nyei naaic mbuo hnomv bieqc hnomv bieqc zueiz nyei naaic, mbuo mv mangc longx hnangv naaic mbuo hnomv bieqc naaic zoux bun mbuo nyei jaang yaac hnangv nor zoux bun mbuo jaang mbiaatc, jaang dangh ninh aengx mbiaatc, dangh ninh aengx dangh zoux bun mbuo hnopv laaix corqv mbuo orqc. Ninh bieqc mbuo nyei piom naaic ninh za'naaic aengx zanc jienv mbuo piom gu'nyuoz. Ninh zien-zien nor, in mbiaatc mbuo yaac mv dungx buov, hnomv zueiz nyei ga'naaiv mbuo yaac mv dungx hnomv. Ninh aengx caux jienv wuov mbuo zouv lai-hnaangx lorz haaix naaic mbuo zoux duqv mingh naaic mbuo ganh dorh wuov ba'naic nie mingh wuotc mbuo nyei wuov domh nzox hnangv mbuo loz-hnoi zoux domh nzox daaih, zoux jienv foi cuotv ga'nyiec mingh. Cuotv naaiv ga'nyiec mingh liuz bun ninh, ninh congx cuotv ga'nyiec mingh mv dungx sioux mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Liuz aengx caux jienv dongh wuov mbuo hnomv nyei nyungc-nyungc naaic mbuo faix fim nyei, weic zuqc mbuo haiz hnomv maaih deix naaic mbuo nyei ndie, mbuo mingh fuqv ndeic nyei ndie mbuo yaac zuqc buang nzuih. Maaih deix meih mbuo mingh hnomv ga'naaiv zueiz lorz haaix, dungz njoh lorz haaix naaic mbuo yaac zuqc buang jienv mbuo nyei nzuih. Mbuo nyei hnomv bieqc naaic ninh zoux bun mbuo naaiv, ninh dorh deix gaeng bieqc naaic hnangv dungz njoh naaic ninh maaih gaeng mbuo mangc mv buatc. Aengx caux jienv wuov hnangv douz-sioux lorz haaix naaic ninh dorh deix ga'naaiv bieqc naaic ninh zoux bun mbuo nyei sin ninh wuov, ninh mv cing ninh mv nzengc nyei aqv. Liuz aengx caux jienv mbuo jangx jienv ninh Ziouv nyei waac gorngv mbuo nyei sin naaiv benx Singx Lingh nyei singx dinc. Mv zeiz kungx gorngv taux hienx auv hienx nqox nyei jauv. Ninh gorngv haaix nyungc zuiz yiem ga'nyiec mv baac hienx auv hienx nqox yiem gu'nyuoz. Ninh zeiz nyei, mv daan naaic hnangv, ninh dungv aengx zorpc jienv ninh gorngv, ninh aengx jaa jienv mbuo zuqc goux longx mbuo nyei sin, mbuo nyanc hopv yaac zuqc goux longx, mv dungx bun blatc junc cung, yaac mv dungx bun blatc jaic cung. Mbuo zuqc goux jienv yiem mbu'ndongx hoc ninh mbuo hnomv nyei nziaaux, nyanc nyei ndie, zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo zoux nyungc-nyungc naaic mbuo nyei sin naaiv mv funx benx mbuo nyei, funx benx Ziouv nyei nor, mbuo gengh zuqc goux longx nyei yiem ziex diuc jauv. Mbuo ziangh hnoi gorngv yaac gorngv mv zienx orqc. Mv baac naaiv se benx yietc diuc dongh bun mienh muoz-doic oix zuqc hoqc daaih goux longx mbuo nyei sin weic zuqc naaiv Ziouv Singx Lingh nyei singx dinc orqc. Yiem beih yaac zeiz, yiem naaiv mietv mun naaiv yaac zeiz, yiem mbuo hnamv nyei jauv yaac zeiz, yiem mbuo buoqc zaangc nyei jauv yaac zeiz, yiem ziex nyungc orqc bun mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei sin daaih buoqc zaangc Ziouv weic zuqc naaiv benx Singx Lingh nyei singx dinc orqc. Za'gengh longx haic lorqc. Liuz se gorngv mbuo maaih lamh mun fai mbuo dauh baav nyei zuqc guangc nyungc baav mbuo nyei sin zaangc nyei ga'naaiv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv za'gengh jaaix yaac longc jienv nyei orqc. Weic zuqc mbuo maaih jienv naaic mbuo mv hiuv gorngv ninh jaaix fai ninh longc jienv, mv baac da'faanh haaix zanc mbuo zuqc guangc deix ga'naaiv fai mv maaih nor, mbuo za'gengh hiuv duqv gorngv jaaix. Se gorngv mbuo nyei m'zing waaic fai mbuo m'zing mv yaauc nor, se gorngv bun janx ndie-sai tengx mbuo tiuv fai tengx mbuo zorc daaih ninh mv hnangv loz nor, mbuo nyei nyaah yaac da'faanh mbuo baeng guangc ninh aengx zorqv jaa nyaah hietv jienv ninh yaac mv hnangv mbuo za'gengh zien nyaah. Mv gunv mbuo nyei mba'biei fai mbuo nyei buoz lo haaix ziex nyungc nyei lorqc, mbuo nyei zaux, maaih deix ninh mbuo ndau wuov mv bung zoux zuqc guangc zaux, jamv guangc ninh mbuo zorqv jaa zaux hietv jienv ninh yaac mv hnangv loz nor, mv hnangv mbuo nyei zien ga'naaiv oc. Hnangv naaic ih zanc se gorngv mbuo haaix dauh maaih nzoih nyei nor, mbuo zuqc za'gengh goux longx fiqv longx nyei aqv. Ih jangx taux wuov, zinh ndaangc mbuo mienh naaic da'faanh yie maaih guaax baac zinh naaiv, ninh nza'heix gu'nguaaz waaic fangx, ninh mbuo longc qaqv nyei fiqv oc. Hnangv naaic yiem ga'sie domh mienh tengx goux jienv mv bun mbuo caux bouc maaih haaix nyungc dongh wuov waengc zuqc fai caux bouc zuqc waaic fangx fai nor. Hnangv naaic mbuo yietv cuotv seix daaih naaic mbuo maaih nzoih nzengc nor, mbuo zuqc goux jienv weic zuqc naaiv Tin-Hungh bun mbuo maaih nzoih nyei aqv. Hnangv naaic nor mv dungx ga'laanh zanc-zanc nyei longc. Hnangv daaih mbuo mienh gox mienh nor nziex mbuo ganh hiuv duqv taux deix jauv mv baac lunx deix baan fu'jueiv naaic mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei sin zaangc jaaix. Lungh muonz naaic ninh mbuo yaac yiem hmuangx, se gorngv yiem hmuangx yiem gauh lungh aav lamh njang yaac maaih. Liuz maaih deix naaic buatc hnyouv cie wuov faaux wuov njiec nyei ganh mv duqv fiqv, aav dangh yietv caux bouc cuotv hnyouv dingc daaih nor, haaix dauh nzauh daaih mbuo ganh domh mienh nzauh liuz mbuo ganh yaac daaih mv hiuv duqv haaix dauh zoux nziaaux. Meih kuh nziaaux nyei ziangh hoc jorm ziangh hoc meih caux doic lorqc, mv baac dangh yietv buangh dingc daaih haaix dauh kouv nyei aqv, daaih biaux mv ndutv oc, biaux mv ndutv daaih nyei domh mienh daaih nyei doic cien-ceqv hnangv naaic. Mbuo maaih nzoih nyei goux longx oc, weic zuqc naaiv Tin-Hungh bun mbuo daaih liuz, mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv naaiv se benx Ziouv nyei nzunc dinc nor, mbuo za'gengh goux longx fiqv longx yaac oix zuqc hnangv naaiv zoux weic bun ninh haih longx nyei, kuh mangc nyei, henv nyei liuz, yiem jienv naaiv seix zaangc weic biux mengh fai weic aengv taux Ziouv njang-laangc bun ninh buatc Ziouv aqv, naaiv se longx nyei oc. Hnangv naaiv nor mbuo mv nzunc mangc gaax mbuo zuqc daaih taux ndau wuov, mbuo hoqc taux ndau wuov i dauh m'sieqv dorn oc, mv baac se yietc dauh yietc douc nor maah. Yietc dauh wuov nzunc mbuo duqv hoqc taux wuov dauh butv baengh hutv wuov dauh m'sieqv dorn oc, ninh se ninh longc sienx fim aqv, bangc sienx fim liuz aeqv, duqv ninh nyei baengc longx daaih, zuqc Yesu buatc ninh sienx fim. Liuz Yesu za'gengh bun ninh qaqv cuotv mingh tengx ninh zorc baengc, ninh ziouc za'gengh longx daaih, liemh zeih longx oc, mv zeiz manc-manc longx. Dauh nzunc mbuo duqv hoqc taux naaiv. Liuz nor mbuo buatc taux ninh sienx fim naaic, ninh za'gengh mbingx jienv mienh camv, borngz jienv mingh taux Yesu nyei nqa'haav nqaang liuz aeqv, bungx buoz hluo diqv dien Yesu nyei ndie-juoqv, ninh nyei baengc za'gengh longx daaih. Naaiv se sienx fim tengx zuqc ninh. Liuz dangh mangc gaax mbuo ih hnoi hoqc nyei jauv se ndau wuov, naaiv yaac benx sienx fim nyei jauv. Sienx fim se gan domh mienh daaih liuz, sienx fim bun ziangh maengc oc, weic zuqc mv dauh sieqv naaiv, mbuo yietv mangc nor ninh ganh se mv maaih maengc ziangh, ninh mv hiuv nyungc aqv, mv baac ninh nyei die dongh wuov mingh taux Yesu nyei nza'hmien liuz bueix njiec, baaix liuz tov Yesu mingh tengx ninh zorc ninh sieqv wuov dauh. Liuz aeqv, taux ndaamv-jauv yaac buangh zuqc mv dauh janx-muangz liuz ziang naaic, oix zuqc aengx maaih mv kang sic cuotv daaih hnangv naaic, zungv gaengh taux ninh nyei sieqv oc, se mingh mv gaengh taux mv dauh gunv wuic dorngh nyei mv dauh nyei sieqv. Mv baac ih muonz mbuo hoqc taux gorngv Yesu oix mingh taux ninh nyei biauv mingh tengx ninh zorc ei dongh wuov ninh tov nyei waac oc. Liuz ndau wuov mbuo maaih Ging-Sou nyei mienh nor, mbuo lomh nzoih koi maaih yiem wuov Maako Sou, Maako Sou da'5 zaang, mbuo borqv jienv jiex daaih wuov nzunc wuov mbuo hoqc taux naaiv. Maako Sou da'5 zaang yiem 35 yiemc jiez gorn aqv, mingh taux 43. Ih muonz naaiv mbuo hoqc taux dauh sieqv nyei jauv dorngh oc. Se gorngv maaih nyei mv benx hnyouv oc, mv maaih se mbuo lomh nzoih tengx jienv muangx liuz yaac mbuo haih bieqc hnyouv nyei oc. Se gorngv mbuo paan duqv sou daaih aav dangh zoux mv hingh nor, mbuo yaac zaangh mv zuqc nyungc fai zorqv mv duqv nyungc nor yaac tengx mv zuqc mbuo. Dangh yie doqc yiem naaiv ndau wuov 35 yiemc mingh oc. Yesu caux gorngv jienv waac wuov zanc, maaih deix mienh yiem gunv wuic dorngh wuov dauh mienh, Yaac^latv nyei biauv, daaih mbuox Yaac^latv, Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Maiv zuqc la'nyauv fin-saeng aqv. Yesu maiv muangx ninh mbuo nyei waac. Ninh gorngv mbuox gunv wuic dorngh nyei mienh, Maiv dungx gamh nziex, kungx oix zuqc sienx hnangv. Ninh yaac maiv bun haaix dauh gan ninh mingh, kungx dorh Bide, Yaagorpc caux Yaagorpc nyei youz, Yo^han, mingh hnangv. Mingh taux wuic dorngh nyei mienh gox nyei biauv, Yesu buatc mienh lunc nzengc yaac mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Yesu bieqc mingh mbuox ninh mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc lunc nzengc? Weic haaix diuc mbiouh mbiouh nyei nyiemv? Naaiv dauh fu'jueiv maiv zeiz daic, ninh njormh hnangv. Mbuo mangc mv douc liuz dangh mbuo mangc liuz naaiv, liuz dangh mbuo mingh mangc jiex mingh wuov douc oc. Jiex daaih mbuo gorngv taux gorngv Yesu ninh nyei mouz deic se ninh gan jienv dauh Yaac^latv mingh weic tengx zorc ninh nyei sieqv, weic zuqc ninh sieqv butv baengc kouv nyei, oix daic haic oc. Jiez gorn mbuo buatc gorngv ninh sieqv butv baengc kouv nyei, liuz za'gengh daaih taux mbaamv njiec Yesu zoux hei liuz tov ninh gorngv, ninh nyei sieqv butv baengc hniev haic, oix daic haic, tov Yesu mingh taux maan jienv ninh liuz zorc ninh baengc longx daaih. Liuz aeqv, aengx njoux cuotv ninh nyei maengc, se njoux cuotv ninh sieqv nyei maengc. Yesu ziouc gan jienv ninh mingh oc. Mingh yaac mv zeiz gorngv baeng zaqc nyei hungx jienv ziouc mingh taux dorngx mi'aqv. Mbuo buatc gorngv ndaamv-jauv aengx maaih kangv domh sic cuotv daaih, dongh wuov dauh m'sieqv dorn wuov, butv baengc hungh dauh m'sieqv dorn. Laaix dauh m'sieqv dorn ninh ndaamv-jauv ninh zuqc dingh jienv nyei hnamv daaih lauh dangh nyei, mv zeiz liemh zeih biei biaa buon ziouc jangx nyei aqv. Mv dauh naaiv mienh mbengx jienv daaih camv nyei, mv dauh m'sieqv dorn yaac mbengx jienv daaih, ninh oix hluo Yesu. Ninh maaih sienx fim, ninh gorngv da'faanh ninh duqv hluo nor ninh longx aqv. Ninh hnangv nor hnamv, ninh za'gengh mbengx taux mingh fatv nyei liuz za'gengh hluo. Hluo liuz ninh baengc za'gengh liemh zeih dingh, liemh zeih longx mi'aqv. Naaiv se benx dauh butv baengc hutv mienh m'sieqv dorn oc, butv daaih lauh nyei oc, 12 hnyangx nyei baengc benx ziangh hec duqv diev. Liuz aeqv, mbuo buatc gorngv mienh camv nyei mingh mv baac duqv Yesu nyei qaqv zorc ninh baengc se dongh maaih dauh m'sieqv dorn. Weic zuqc sienx fim za'gengh haih yuoqc duqv Yesu yaac haih baeng duqv Yesu nyei hatc maaz cuotv daaih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv se benx dauh m'sieqv dorn nyei sienx fim. Mv baac Yesu mingh gaengh taux, mingh gaengh taux Yaalatv nyei biauv. Mv baac mbuo buatc yietc diuc gorngv mv dauh Yaalatv naaic mv ngopv, ninh yaac mv gorngv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh yaac mv mingh mv deix, mv zeiz gorngv aengx dorh wuov dauh m'sieqv dorn daaih gorngv fai aengx mingh nyauv liuz aengx qaqv beqv Yesu oc. Ninh za'gengh bieqc nyei. Yiem gorn mbuo buatc gorngv ninh taux mbaapv njiec Yesu zaux-hei, ninh tov Yesu gorngv liuz aeqv, gorngv ziangx Yesu yietv huin sin caux jienv ninh mingh liuz, ninh daaih sekv-sekv nyei mingh taux mv dauh m'sieqv dorn duqv baengc longx mi'aqv. Ninh yaac mv ko lo. Daaih taux naaiv daaih, wuov dauh m'sieqv dorn butv baengc hutv naaiv longx mi'aqv. Mv nzunc aeqv, hnangv deix nor mienh daaih mbuox ninh gorngv, meih nyei sieqv daic mi'aqv. Mv baac mv haiz ninh liemh zeih guaix wuov dauh m'sieqv dorn fai guaix Yesu gorngv laaix meih ndaamv-jauv hnangv nor mingh mangc tengx dauh m'sieqv dorn, ninh sieqv daic mi'aqv. Hnangv naaic hnangv nor zoux. Mbuo buatc nyungc gorngv Yaalatv naaic ninh maaih sienx fim, ninh za'gengh dingc nyei, ninh nziepc nzingx nyei, ninh mv zeiz gorngv ho ho huaang huaang nyei, da'nqaang ngorng ngaangc ngaangc yiem wuov heuc fai yiem wuov nauc. Mbuo buatc gorngv dauh Yaalatv naaic ninh za'gengh, ninh nyei eix leiz ninh zoux daaih naaic za'gengh horpc zuqc zuotc nyei nyuaaic. Yie buatc ninh mv gorngv yietc joux waac. Mienh douc waac daaih gorngv, meih sieqv daic mi'aqv oc, mv zuqc la'nyauv fin-saeng aqv. Ninh yaac mv nyiemv, ninh yaac mv guaix, ninh yaac mv la'ngopv orqc. Mbuo buatc taux gorngv Yesu ninh maaih ndau waac, ninh maaih mv nyungc hnyouv naaic ninh mangc duqv buatc nyei gorngv Yaalatv maaih haaix nyungc sienx fim, maaih haaix nyungc hnyouv orqc. Weic naaiv, naaiv dauh diex za'gengh maaih naaiv nyungc sienx fim, ninh zoux bun haaix jangx Yesu yaac njien-youh nyei zoux ninh nyei gong orqc, mv zuqc da'nqaang mingh baav fai mv zuqc da'nqaang mingh gorngv haaix nyungc ninh orqc. Yie yaac buatc dongh muangx meih gorngv naaic zeiz haic, yaac buatc ninh mv guaix hnyouv yaac mv hemx yaac mv bungx sing bungx qiex nyei nyiemv fai ndau daav guonv orqc, gorngv ninh nyei nduqc dauh sieqv yaac daic mi'aqv, laaix meih yiem naaiv dorv laanv yiem naaiv mv mingh nyei biauv orqc. Mv baac Yesu yaac hiuv duqv ninh wuov ndortv hnyouv nyei orqc. Ninh Yesu hiuv duqv ninh ndortv hnyouv liuz, Yesu gorngv ninh, ninh yaac haiz wuov deix mbuox ninh, ninh mv gunv, ninh mv muangx orqc, ninh mv muangx, ninh ziouc gorngv mbuox Yaalatv se, meih mv dungx gamh nziex oc. Ninh hiuv duqv wuov dauh nyei hnyouv naaic gamh nziex nyei. Ninh gorngv, ninh mbuox dauh orn daaih hnyouv maiv dungx gamh nziex nor orqc. Ninh gorngv kungx oix zuqc sienx hnangv. Mbuo mangc ninh gorngv nyei jauv naaiv, ninh mv zeiz gorngv heuc Yaalatv mv dungx gamh nziex hnangv. Naaiv mv duqv mbuo nyei jauv naaic, mbuo baamh mienh naaic yietv daaih naaic hnyouv naaic kungx gamh nziex gamh nziex nyei. Yie gamh nziex naaiv, yie gamh nziex wuov, gamh nziex gau daic aqv, haeqv gau yaac daic aqv. Hnangv nor orqc, ninh nor mv baac ninh orn ninh wuov dauh nyei hnyouv, ninh buatc wuov dauh gamh nziex, gamh nziex hnangv nor, gamh nziex nyei jauv se, o, daaih gau naaiv dorh jienv Yesu mingh zorc nyei sieqv, zoux gorngv nyei sieqv daic nyei, dongh nyungc gamh nziex nyei. Hnangv jangx gorngv zoux bun ninh hnyouv laaiv nzengc, zoux bun ninh hnangv jangx lemh zeih, hnangv jangx hiuv duqv nor zoux naaiv lemh zeih naaiv gorngv dorh jienv ninh mingh gau mbuo nyei fu'jueiv yaac daic nyei, dongh nyungc gamh nziex orn hnyouv ninh. Liuz ninh aengx gorngv aengx nyungc tipv jienv, ninh gorngv meih mv dungx gamh nziex, ninh mv zeiz dingh naaic oc, ninh gorngv gunv sienx, sienx aqv, maaih sienx fim aqv. Gunv sienx gorngv yie haih zorc ninh nyei, Yesu naaic gorngv nyei. Ninh gorngv, Yaalatv naaic, meih mv dungx gamh nziex, yietv daaih meih mv dungx gamh nziex, nyeic daaih meih zuqc maaih sienx fim, meih gunv longc qaqv sienx gorngv yie haih zorc meih nyei sieqv. Meih zuqc maaih sienx fim hnangv wuov dauh sieqv dorn dongh jiex jangx zorc baengc longx wuov, meih jangx buatc ninh mi'aqv. Ninh mv zeiz mbuox dauh heuc dauh mv dungx gamh nziex hnangv, mv baac ninh aengx mbuox dauh gorngv, jiex daaih meih duqv buatc wuov dauh sieqv dorn maaih baengc hlutv wuov duqv zorc longx mi'aqv, meih gunv maaih sienx fim oc. Aengx leiz se mangc gaax nzuonx baav ninh gorngv gunv maaih sienx fim hnangv wuov dauh muoc fai hnangv wuov dauh dorc nor oc. Hnangv naaic oc. Maaih deix mbuo gan jienv mienh juangc jauv mingh la'haaix yiem mbuo jiu-baang yaac zeiz. Yiem mbuo jiu-baang yaac zeiz. Maaih deix naaic mbuo kungx mangc ga'hlen mienh, mbuo mv mangc ga'hlen mienh mbuo kungx buatc mbuo ganh, tov Ziouv tengx yie naaiv, tov Ziouv tengx yie wuov, tov Ziouv goux jienv yie naaiv, tov kungx tov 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 tov. Hnangv jiex mbuo jouh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov deix jaax-fin la'haaix oc, tov goux longx mv dungx maaih nyungc nyei oc. Mv baac mbuo mv jangx mangc ga'hlen mienh oc, maaih deix naaiv mangc gaax, wuov dauh mv tov mv baac duqv nyei wuov, wuov dauh mv tov mv baac duqv nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh fu'jueiv ziangh horngh, ninh zungv zanc-zanc hnangv naaiv zanc-zanc tov. Meih, ninh, Ziouv oix bun mbuo naaic mv zeiz kungx tov hnangv. Hnangv naaiv Yaalatv naaiv mv zeiz kungx tov mingh nyei biauv hnangv. Oix zuqc maaih sienx fim. Sienx fim naaic nor gorngv, ninh gorngv mbuo oix zuqc sienx duqv mangc mv buatc nyei. Yiem Hipv^lu Sou oc, yiem 11 oc, ninh gorngv zuqc sienx dongh mbuo mangc mv buatc nyei, zuqc sienx ziouc gorngv gengh maaih nyei, gengh duqv aqv nor. Yesu oix Yaalatv hnangv naaiv maaih sienx fim. Naaiv longc jienv horpc mienh muoz-doic mbuo mv hnamv longx, mv hnamv ndo, mbuo mv corngh naaic, laaic duqv gorngv, o, naaiv sienx fim hungh hec nyei, nyungc meih maaih sienx fim nyei. Yie ganh cing dorngh nzunc baav dungv sienx fim dungv haiz hnangv jangx gorngv haiz ndortv ndau nzengc, mbuo yie buangh zuqc jiepv sic nyei jauv fai hiuang hienv nyei jauv oc. Hnangv naaiv ninh nyei sieqv daic mi'aqv. Dorh jienv Yesu mingh gau dungv taux biauv ninh sieqv daic mi'aqv. Weic laaix hnangv nor mienh camv gau kungx daaih nzemx bieqc nzemx bieqc daaih dorv zoux gorx zoux dorv laanv dorv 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 gorx ninh sieqv daic yaac nzunc naaiv hnyouv huaang nzengc. Hnangv nor mangc lungh ndau yaac mv zeiz sic aqv. Yie jangx zuqc wuov zanc nyei maa orqc. Se gorngv mbuo daaih mv maaih mienh muoz doic fai mv maaih hmuangv doic naaic daic hnangv, meih mbuo za'gengh hnamv nyei, za'gengh mv zeiz gorngv, yie gorngv naaiv gengh mbuo gengh hnamv nyei laanh mienh orqc. Mbuo mv gaengh duqv mienh hnangv naaic daic jiex nor, mbuo mv nangc bieqc hnyouv orqc. Wuov zanc naaic gong haiz mienh nyei maa daic hnangv, nzunc naaiv taux mbuo ganh nyei maa orqc, mbuo baengc daaih. Ninh nzunc naaiv mbuo jouh lungh muonz zeix jienv daux gaux, lungh muonz mv njormh daux gaux, nyiemv daux gaux, gueic daux gaux, gueic jienv daux gaux, tov Ziouv baaux nzung ceng Ziouv aengx daux gaux, daux gaux ziangh muonz nyei mv njormh orqc. Nyei maa gueic jienv wuov ICU wuov kouv jiex wuov qongx wuov orqc. Gorngv Ziouv aac, feix duqv tov meih bun maa ziangh i ziex douc daaih caux yie mbuo, weic zuqc yie mbuo biauv yaac maaiz ziangx daaih zuov jienv ninh mingh aqv. Gengh mbuo nyei hnyouv aac mbenc ziangx nzengc, gengh zuov jienv mbuo maa mingh hnangv nzunc maa mv longx daaih gengh se haiz mba'nziu ndortv nzengc orqc, mba'nziu ndortv nyei mba'nziu mbaaix. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv nyei taux norm bouc naaic, hnangv dauh mbuo mangc Yaalatv naaiv, yie hnangv jangx yie bieqc hnyouv ninh nyei nor weic zuqc ninh dauh sieqv hnangv, ninh duqv jauv go gorx, ninh nyei mengh ninh nyei hoc naaic za'gengh hlo nyei, ninh duqv zuqc mingh taux Yesu mingh baaix mingh tov, mv baac ninh gengh nyiemc faix mingh taux tov dorh jienv Yesu mingh taux biauv loh, lamh duqv loh nor, mv gaengh taux biauv gorngv ninh sieqv daic. Naaiv za'gengh zoux bun ninh nzauh hnangv naaic Yesu naaic ninh hiuv duqv mbuo hnyouv, ninh orn naaiv dauh nyei hnyouv, mbuox dauh mv dungx gamh nziex. Liuz mbuox dauh mv dungx gamh nziex liuz mv zeiz ziangx naaic aengx gunv sienx gorngv yie haih zorc meih nyei sieqv. Yie haih zorc meih nyei sieqv nyei, meih mv dungx nzauh. Mv gunv deix mienh hnangv naaiv gorngv waac mbuox meih mv baac meih mv dungx muangx ga'hlen mienh. Weic zuqc maaih mienh nyei ga'hlen naaic, maaih douc baav, maaih deix baav mienh naaic mbuox mv baac gorngv daaih mv zeiz kungx gorngv zien waac hnangv, mv baac maaih deix ninh yie gorngv naaic ninh wuov jangx mangc gorngv, mbuo nyei Ziouv naaic haaix dauh nyei aqv. Hnangv deix doic mienh naaic ninh wuov jangx zuqc gorngv, o, naaic mbuo mv gaengh mbuox Yaalatv naaic duqv nyei niaa, mangc gaax Yaalatv gan jienv Yesu. Yesu naaic se gorngv ninh sienx Yesu zoux Tin-Hungh dorn nor, ninh wuov mv gamh nziex orqc. Weic zuqc mv deix doic mienh mv baac ninh sienx Yesu naaic benx wuov Tin-Hungh nyei doic mienh hnangv. Mv deix naaiv orqc, ninh gorngv hnangv naaic, hnamv daaih ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei dorn, se gorngv ninh sienx Yesu benx Tin-Hungh dorn nor, ninh duqv mv zuqc gamh nziex. Weic zuqc hnangv nor ninh buatc jiex Yesu heuc janx-daic nangh jiex nyei, buatc zuqc mienv cuotv jiex nyei nyuoqc. Hnangv naaic orqc, ninh nor mbuo mv dungx weic mv deix mbuo nyei maanc sic naaiv gamh nziex oc. Mienh muoz-doic naaiv eix leiz ninh gorngv daaih, mbuo haiz ninh gorngv waac daaih orn hnyouv Yaalatv mv baac bun naaiv nyei waac orn hnyouv mbuo, mbuo ganh nyei hnyouv caux jienv orqc. Mbuo zuqc longc sienx fim hnangv, mv dungx weic meih mbuo nyei sic, mbuo maaih haaix nyungc sic ih jaax hnoi naaiv ninh nyei sieqv daic mv baac mbuo maaih haaix nyungc mbuo nyei fu'jueiv ziangh horngh fai mbuo nyei nqox fai mbuo qiemx zuqc ninh mbuo nyei nqox tiuv ninh mbuo nyei maengc fai mbuo qiemx zuqc jiu-baang mienh hnamv Ziouv fai se gorngv mbuo zoux jiu-baang, goux jiu-baang mienh, mbuo qiemx zuqc zinh nyaanh fai liangx-ndeic fai haaix nyungc mbuo mv dungx gamh nziex, gunv bungx hnyouv longc hnyouv sienx Ziouv, Ziouv haih tengx nyei orqc hnangv naaic. Mbuo mangc taux naaiv gorngv, mv gunv douc waac nyei mienh daaih taux gorngv mbuox Yaalatv gorngv meih mv zuqc la'nyauv fin-saeng weic zuqc meih sieqv daic. Norm hoc se gorngv mbuo mv mangc Yesu nor, mbuo yie haiz jiex waac la'yie hnamv daaih mbuo cingx mborqv mau nzengc, mba'nziu yuqc nzengc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mv dauh Yaalatv ninh maaih naaiv nduqc nduqc dauh ziepc ndoqc hnangv. Bun cing gorngv mv maaih ganh dauh aqv. Mv gunv maaih ganh dauh mv baac yietc dauh dingv jiex yietc dauh orqc. Mbuo mienh naaic hnamv fu'jueiv naaic mbuo hiuv duqv gorngv yietc dauh maaih yietc dauh nyei jaax, yietc dauh maaih yietc dauh nyei hnamv. Liuz mv baac mbuo buatc gorngv longc jienv nyei Yesu mv muangx ninh mbuo nyei waac. Naaiv se benx nyungc da'faanh mienh camv gorngv nyei waac hnangv jang cing gorngv nor, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic hnangv deix nor yaac maaih nyei. Maaih deix tengx mbuo maaih sienx fim, maaih deix baeng mbuo sienx fim njiec yaac maaih. Hnangv naaic mbuo muangx waac weic zuqc ginv Yesu mv muangx deix mienh gorngv nyei waac gorngv daic mi'aqv. Liuz ninh daaih nqaang daaih mbuox Yaalatv gorngv, mbuox dauh mv dungx gamh nziex, kungx oix zuqc sienx hnangv. Liuz eix leiz se aengx mbuox dauh gorngv, meih buatc jangx wuov dauh sieqv dorn nyei saah? Dauh sieqv dorn yie mv duqv mingh ninh waac lorz ninh. Yie yaac mv duqv bun mienh daaih mbuox yie gorngv mingh tengx ninh. Yie yaac mv duqv bungx buoz mingh maan ninh. Ninh ndaamv-jauv la'guaih nzemx bieqc daaih hnangv, mv baac ninh duqv nyei qaqv mingh zorc ninh longx mi'aqv. Hnangv naaiv nor meih nyei sieqv naaic, meih mv dungx gamh nziex, weic zuqc maaih sienx fim, kungx maaih sienx fim hnangv nor bun cing gorngv cuotv liuz maaih sienx fim naaic, aav dangh sienx fim naaic zoux cuotv ziex nyungc sic nyei. Da'faanh maaih sienx fim hnangv nyungc yaac zoux duqv cuotv nyei. Liuz mbuo buatc gorngv Yesu naaic ninh yaac mv bun haaix dauh gan ninh mingh, ninh ginv jienv mienh nyei, ninh nyei sai-gorx ninh dorh mingh, dorh ninh sai-gorx mingh buo dauh hnangv, Bide, Yaagorpc caux ndo waac Yo^han buo dauh. Gorngv taux weic haaix diuc Yesu mv bun mienh camv gan jienv mingh? Ninh mv dorh dongh waac mv maaih sienx fai gorngv waac la'guaih gorngv henh mbienx nyei waac, la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov la'nyauv fai mingh zorqv zuqc ninh mbuo nyei mienh, ninh mv dorh bieqc. Ninh dorh maaih sienx fim nyei mienh liuz dorh dongh mv deix mienh caux jienv ninh mingh. Liuz aeqv, zoux bun ndo waac haaix jangx mv maaih haaix nyungc mingh ciev zuqc, mingh baeng zuqc ninh mbuo wuov nyungc wuov oc. Ninh mbuo buatc gorngv mingh taux wuov norm dorngx, mingh taux Yaalatv nyei biauv, ninh mbuo ziouc buatc mienh camv lunc nzengc, yietc zungv mbiouh mbiouh nyei nyiemv. Liuz aeqv, Yesu ziouc mingh mbuox ninh mbuo gorngv, Mbuo zoux hnyouv lunc nzengc, weic haaix diuc mbuo hnangv nor nyiemv oc? Dauh fu'jueiv mv zeiz daic, ninh kungx njormh hnangv. Mbuo jangx taux nyei fai zinh ndaangc, Yesu nyei a'nziaauc doic maaih dauh ziouc hnangv nor, wuov baengc nyei ziangh hoc ninh mv mingh, ninh zuov taux wuov dauh daic njiec ndau. Se gorngv daic hnangv, zungv dorh mingh zangx jienv oc, dorh mingh biopv jienv. Ninh mbuox sai-gorx mbuo gorngv, Mbuo mingh oc. Ninh gorngv taux mbuo nyei doic njormh mi'aqv. Naaiv joux waac ga'fih hnangv nyei. Ninh gorngv taux mv dauh sieqv naaic ninh mv zeiz daic, ninh njormh hnangv. Eix leiz se wuov deix mv zuqc nzauh huaang, wuov deix mv zuqc hnangv naaic nyiemv. Liuz, eix leiz se oix zuqc hnangv a'jang ninh gorngv nor, mv dungx gamh nziex, oix zuqc sienx wuov. Mv baac mv deix mienh nyiemv nyei mienh caux yie mbuo naaiv lunc nyei mienh, yie hnamv daaih ninh mbuo hnamv nyei jauv caux a'jang mingh douc waac wuov naaic fih hnangv nyei. Ninh se daaih hnangv nor gorngv oc. Liuz nor mbuo buatc gorngv, mv gunv mbuo nyei sin-hlen maaih haaix nyungc mienh yaac baac, Ziouv ninh buatc nyei gorngv haaix dauh maaih sienx fim, haaix dauh puix duqv buatc wuov Ziouv nyei domh qaqv, buatc Ziouv nyei domh njang-laangc, ninh ginv jienv mienh nyei oc. Se gorngv deix zungv mienh mbengx jienv ninh daaih, ninh bun yietc zungv lomh-lomh nyei bieqc nor, mbuo hnamv mangc gaax, zic hnangv daaih nor cuotv daaih nyei. Liuz aav dangh maaih mienh haangh, maaih mienh gorngv doqc, maaih mienh saax yaiv, maaih mienh mv sienx camv nyei. Mienh mv sienx gauh camv mienh sienx nyei. Hnangv naaic Ziouv naaic zuqc ginv. Liuz nor yie gorngv taux ginv nor, mbuo hnamv taux mbuo ginv ndau waac ga'maeqc nyim, ginv mbiauh nyim, ginv dopv-lai nyim, nyungc-nyungc nyim naaic, mbuo zuqc ginv jauh nyei, mangc daaih zuangx duqv cuotv nyei, haih dorh mingh douz buonv nyei, zoux duqv cuotv nyungc nyei, mbuo se daaih ginv wuov nyungc. Yesu ninh ginv dongh waac, mbuo mangc daaih dongh naaiv deix buo dauh horpc zuqc caux jienv ninh bieqc, caux jienv ninh buatc liuz, caux jienv ninh duqv seix naaiv nyungc mueiz. Liuz aeqv, mbuo ziouc buatc gorngv Ziouv mingh taux ninh gorngv nyei waac caux mbuo mienh hnamv nyei jauv mv fih hnangv, weic zuqc ih zanc gorngv ninh mv muangx wuov deix mienh nyei waac. Hnangv naaic, ziex nzunc mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaic, Ziouv ninh hnangv nor mbuox mbuo mv baac, aav dangh mbuo juangc laangz mienh, dangh mbuo muoz-doic aengx gorngv, aengx ganh nyungc gorngv, zoux bun mbuo nyei hnyouv daaih naaic, mbungh diqv dien fai maaih hungh huotv nyei hnyouv liuz, nziex hnangv nor fai, fai nziex hnangv ninh gorngv nor fai orv nor, zoux bun mbuo hnyouv naaic mv za'gengh bungx laangc fai bungx dingc nyei muangx Yesu nyei waac nyei. Mv baac Ziouv gorngv, ih zanc Ziouv gorngv mbuox Yaalatv naaic, mv joux waac ninh daaih gorngv mbuox mbuo sienx ninh nyei mienh fih hnangv nyei. Mv zuqc gamh nziex, kungx oix zuqc sienx hnangv. Mbuo Giduc mienh naaic, Ziouv heuc mbuo zoux nyei mbuo yaac maiv zoux. Gorngv heuc mbuo mv duqv gamh nziex, mbuo yaac daaih kungx gamh nziex hnangv. Ziouv gorngv meih sienx gaux aqv nor, mbuo yaac haiz sienx, haiz maiv bungx laangc sienx nyei aqv. Naaiv se benx mbuo Giduc mienh nyei, dongh mbuo zanc-zanc jienh zoux fai zoux guenx nyei jauv mv baac lorqc. Mv gunv haaix dauh yaac zeiz. Gorngv heuc mbuo mv dungx gamh nziex naaic, liuz mbuo hnamv mangc gaax, haaix nyungc sic mbuo haih gamh nziex jienv ndaangc. Baamh mienh naaic maaih gamh nziex nyei hnyouv. Weic naaiv Ziouv daaih heuc mbuo gorngv mv dungx gamh nziex. Mv gunv meih sic benx haaix nyungc sic yaac baac, Ziouv ninh hiuv nyei. Liuz dongh mbuo dangx mv duqv fai caa mv horpc zuqc caa zuqc nyei se benx sienx fim nyei jauv. Hnangv naaic sienx fim haih zoux cuotv ziex nyungc. Jiex daaih wuov dangh sieqv dorn sienx fim tengx ninh zorc, ninh nyei baengc ndongc haaix gox, gorn ndongc haaix ndo mv baac longx mi'aqv, longx dangx gorn nzengc mi'aqv. Liuz bun ninh baengh orn nyei nzuonx mi'aqv. Ih zanc daaih taux naaiv aengx gauh hniev, aengx gauh hniev wuov dangh sieqv dorn, dangh sieqv dorn butv baengc mv baac maaih maengc nyei. Haaix daaih nyei mv dauh aeqv, domh mienh daaih taux naaiv lorz jienv mingh aqv, nzuonx aqv, mv baac baengc mienh mv zuov, baengc mienh dangx qiex ndaangc mi'aqv. Mv baac Ziouv gorngv mv zuqc gamh nziex, kungx sienx hnangv. Naaiv se mbuo buatc taux gorngv sienx fim naaic caux mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaic za'gengh haaix jangx mv haih leih fai mv haih guangc fai mv haih bun ninh zuqc njiec, zuqc bun ninh jaa camv jienv mingh fai zanc-zanc mv dingh liouh nyei maaih sienx fim nyei oc. Ninh sienx fim naaiv se gorngv mbuo maaih nor, mbuo maaih sienx fim, sienx fim se mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh dongh haaix dauh, mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv dongh haaix dauh, mbuo sienx dongh haaix dauh, mbuo mv zeiz loz-hnoi guangc mienv hnangv, ninh guaih sienx Tin-Hungh hnangv. Mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh, za'gengh ziangh jienv nyei Ziouv, yaac benx yietc dauh nernh jiex nyei Ziouv, benx yietc dauh maaih qaqv maaih lingc maaih hatc maaz nyei Ziouv. Meih mbuo nyei sienx fim naaic haih tengx meih mbuo buatc meih mbuo nyei sic naaic faix. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo buatc mbuo nyei sic naaic gauh hlo benx hiuang-hienv sic mi'aqv. Hnangv naaic naaic mbuo zoux daaih naaic maaih deix naaic mv zeiz gorngv meih mbuo hnangv, yie ganh yaac benx hnangv nyei oc. Zoux daaih haih ziqc zuiz Tin-Hungh weic zuqc mbuo buatc mbuo nyei sic gauh hlo nor, mbuo buatc Tin-Hungh faix nyei. Ninh se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh hlo, buatc Tin-Hungh nernh nor, mbuo za'gengh sienx naaic nor, mbuo buatc ninh hlo nor, mbuo buatc mbuo nyei sic, mbuo buatc mbuo nyei hiuang-hienv nyei jauv, hiuang-hienv nyei sic naaic faix hnangv naaic oc. Mbuo maaih i diuc hnomh mienh muoz-doic aac, mbuo buatc mbuo nyei Ziouv gauh nernh gauh henv fai mbuo buatc mbuo nyei sic gauh hlo, maaih i nyungc ginv hnangv bun mbuo ganh oix zuqc hnangv naaic sienx oc. Ninh mbuo aengx mangc yiem naaiv nyei 37 oc, mangc jienv mingh oc. Ninh gorngv mingh taux wuov Yesu, Yesu zorqv yietc guanh dongh gan jienv mingh naaic wuov deix sieqv dorn, wuov dauh sieqv dorn duqv benx wuov baengc hlutv longx daaih wuov deix wuov guanh naaic ninh zorqv guangc mi'aqv, ninh mv bun aqv. Liuz ninh dorh i buo dauh gan jienv ninh mingh hnangv, ninh wuov deix sai-gorx oc, dongh ninh hnamv nyei caux ninh fatv nyei wuov deix. juangc jienv baaux, juangc jienv njiec wuov deix sai-gorx caux jienv ninh mingh, aengx mingh taux norm biauv, nyaah latv nyei biauv naaiv aengx maaih yietc guanh mienh nyei wuov zuov jienv ninh oc. Guangc yietc guanh, aengx maaih yietc guanh, aengx zipv yietc guanh. Mv guanh hnangv haaix nor, mv zeiz mv dauh sieqv ganh nyei muoz-doic oc, dongh daic wuov dauh sieqv wuov mv zeiz nyaah latv ganh nyei muoz-doic, yaac mv zeiz gunv ninh biauv-hlen mienh ganh hnangv. Naaiv mbuo hoqc taux ninh mbuo loz-hnoi gueic jei leiz-nyeic nor, mbuo hoqc taux yiem wuov Josephus oc, ninh maaih buonv sou Josephus fiev taux wuov Yiutai Mienh nyei gueic jei leiz-nyeic yiem norm ziangh hoc caux jienv oc, yiem deix dorngx duqv luonx zuonv yiem ndau I^saa^laa^en Mienh nyei deix dorngx naaic, ninh fiev taux norm lungh ndiev naaic hnangv haaix nor oc. Ninh norm ziangh hoc naaic mienh daic ih jaax hnoi mv baac hnamv daaih maaih nyei. Maaih mienh yietv daic nor, ninh mbuo wuov hmuangv doic naaic butv zoih butv zieqv hnangv naaiv nyaah latv naaiv nor, ninh mbuo mingh cingv mienh daaih taux biauv caux jienv mbuo, cingv mienh aqv, dorh ga'naaiv, dorh zinh nyaanh mingh cingv mienh caux jienv mbuo daaih biauv daaih nyiemv, mingh hnangv maaih fingx jaax nor, mingh nyiemv, mingh hluo, mingh nyiemv baaux nzung biomv ndongh nux oc. Mbuo buatc nyei daaih ninh gorngv biomv jienv ndongh nux naaiv, mbuo mangc nor, ninh mbuo maaih jienv ndongh nux la'haaix nyei nor biomv jienv mingh, biomv jienv mingh baaux nzung liuz ninh maaih deix naaic nor baaux taux mv dauh sieqv cuotv seix, haaix laaic cuotv seix ninh mbu'ziex hnyangx-jeiv, ninh se gorngv benx nernh nyei mienh, yietc dauh butv zoih butv zieqv fai maaih mengh maaih hoc nyei mienh aqv. Ninh mbuo diuh nzung naaic baaux taux dauh mienh nor maaih mengh maaih hoc naaic yiem haaix diuc jauv. Ninh mbuo maaih mv deix mienh naaic dongh ninh mingh cingv daaih caux jienv ninh nyiemv, caux jienv ninh mbuo ngongh ngangh nyei nyiemv weic mv dauh mienh daic nyei wuov. Ninh mv deix mienh gorngv lunc nzengc nor, ninh gorngv Yesu buatc mienh lunc nzengc, yaac mbu'mbungx mbiouh nyei nyiemv naaiv eix leiz naaiv mv zeiz kungx ganh nyei hmuangv doic hnangv, ninh mbuo cingv daaih nyei mienh caux jienv ninh nyiemv. Naaiv ninh mbuo gueic jei leiz-nyeic oc, yiem norm ziangh hoc. Ninh Yesu gorngv, mbuo zuqc hiuv ga'naaiv hnangv naaiv nyiemv lunc nzengc. Maaih deix gorngv, ninh mbuo gorngv, aav, maaih ndongc naaic hngongx aqv, ninh mangc mbuo hnamv hnangv naaic oc. Mbuo mangc nor hnangv gorngv mbuo baamh mienh mangc nor, aav, meih daaih hiuv duqv mbuo nyiemv zoux hnyungv nyei niaa, meih daaih hiuv duqv nyei niaa, meih baac baac naaic, meih daaih i naaic naaic zoux haaix nyungc nor. Mv baac ninh mbuo dungx gaengh dau oc, mv gaengh duqv dau hnangv Yesu dau gorngv, mv dungx nyiemv oc, mv dungx nzauh, mv zuqc mingh naaic baaux nzung nyiemv, naaiv ninh bueix njormh hnangv nor oc. Yesu gorngv nyei jauv naaic ninh oix orn hnyouv wuov deix, yaac mbuox wuov deix gorngv naaiv dangh baav hnangv, se gorngv ninh hiuv duqv dauh daic nyei, wuov deix yaac hiuv duqv dauh sieqv daic nyei. Mv baac eix leiz se naaiv ninh njormh se eix leiz se mbuo njormh naaic mbuo maaih ziangh hoc nyie nyei oc. Mbuo daic naaic mbuo maiv maaih ziangh hoc nyie, mv baac ninh eix leiz gorngv aav dangh ninh aengx nyie nyei, aav dangh ninh aengx nangh nyei nor nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh hiuv duqv, Yesu naaic ninh hiuv duqv ninh haaix dauh nyei, ninh benx Tin-Hungh nyei Dorn. Mv baac mv deix mienh naaiv ngorc ngorc ngaangc ngaangc nyiemv naaiv, ninh mbuo hiuv duqv Yesu naaic Tin-Hungh nyei Dorn oc. Ninh nor ninh mbuo aav dangh mbuo mangc naaic ninh mbuo zoux nyei jauv naaic duqv gauh zitc zuiz jiex oc. Ninh hnangv naaic mienh muoz-doic maaih deix ziangh hoc naaiv mbuo buangh zuqc mv deix hiuang hienv nyei sic, mbuo buangh zuqc hnangv nor gorngv douz buov zaux nyei ziangh hoc, mbuo mv dungx mangc mbuo minc zinh nyei jauv, mbuo mv dungx mangc mbuo nyei sic hnangv, mbuo zuqc buatc Yesu gauh hlo. Mv gunv meih mbuo nyei sic naaic haaix nyungc yaac baac, yie mv hiuv, meih mbuo ganh hiuv yaac Tin-Hungh hiuv nyei. Maaih deix mienh yaac mv zuqc hiuv, mv baac Tin-Hungh, meih mbuo buatc Tin-Hungh gauh hlo, meih mbuo buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh sic. Yiem naaiv Ging-Sou nyei mbuo za'gengh sienx nor, Ziouv mv zeiz naaiv zinh ndaangc naaiv ninh hnangv naaiv zoux hnangv, haih tengx dauh jiex muangx naaiv, haih zorc ninh baengc hlutv baengc hnangv. Ih jaax hnoi ninh haih zorc meih mbuo nyei, ninh haih tengx meih mbuo nyei orqc. Hnangv naaic, ninh oix meih mbuo maaih haaix nyungc? Maaih sienx fim hnangv. Za'gengh oix zuqc longc nzengc hnyouv sienx gorngv ninh haih zorc, ninh haih tengx orqc. Hnangv naaic. Liuz mbuo se gorngv mbuo oix mangc sienx fim se, sienx fim naaic ninh cuotv daaih bun mbuo mangc duqv buatc se dongh mbuo buangh sic nyei ziangh hoc. Gorngv mbuo mv buangh sic, mbuo nyungc-nyungc longx nyei naaic mbuo mv buatc lorqc sienx fim hnangv nor. Naaiv Yesu mbuox ninh gorngv, mv dungx gamh nziex, zuqc sienx hnangv se. Se gorngv meih sieqv longx nyei mv benx haaix nyungc nor, meih yaac mv zuqc bangc sienx fim. Se gorngv ninh butv baengc hnangv hniev yaac mv zuqc bangc sienx fim. Naaiv se butv baengc liuz aengx kouv taux za'gengh daic mi'aqv. Hnangv nor nor, sienx fim oix zuqc cuotv aqv. Hnangv naaic sienx fim se cuotv se zoux gong nyei ziangh hoc fai ndau wuov mbuo mangc duqv zien, mangc duqv nqaengc nyei mengh nyei sou aqv, mbuo buangh sic nyei ziangh hoc. Hnangv naaic, mbuo hiuv gorngv haaix dauh maaih sienx fim, mv maaih sienx fim naaic, mbuo mv zeiz mangc ninh mbuo njien-youh a'hneiv orn-lorqc ziangh hoc, naaiv hoc ninh mbuo mangc mv cuotv oc. Mbuo zuqc mangc ninh mbuo buangh youh nzauh ziangh hoc, mbuo zuqc buatc gorngv ninh mbuo za'gengh sienx, sienx duqv taux haaix, ninh mbuo nyei sienx fim naaic mingh taux haaix bouc, ndongc haaix nyei ndo, ndongc haaix nyei wuonv, mbuo mangc nor hoc mbuo zuqc buatc aqv. Liuz aengx maaih yietc nyungc dongh waac mbuo buatc gorngv yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc mbuo baamh mienh dangx qiex se mv zeiz gamh nziex nyei sic. Ninh benx hnangv m'njormh. Hnangv jang cing gorngv, m'njormh nyei mienh ninh haih nyie nyei. Naaiv nor ih zanc naaiv se benx sin zaangc nyei nyie nor se daaih mv mbu'ziex hnoi ninh ziouc haih nyie fai mv mbu'ziex norm ziangh hoc ninh haih nyie nyei. Mv baac se gorngv gorngv taux mbuo za'gengh sienx Ziouv nyei mienh naaic, mbuo nyei sin zaangc yietv guangc njiec ndau mingh nor, taux nqa'haav laai Ziouv daaih nyei ziangh hoc mbuo aengx nangh nzengc daaih. mbuo nyei sin aengx gapv jienv hnangv loz nor liuz aeqv, Ziouv dorh mbuo mingh nyei ziangh hoc naaic, mbuo ziouc aengx tiuv mbuo nyei sin daaih benx ndau waac yietc liuz maiv haih daic, yietc liuz maiv haih gox, maiv haih waaic nyei sin. Weic naaiv nor Ziouv ninh mangc mbuo daic nyei mienh se mv zeiz gorngv, o, daic liuz naaic za'gengh maiv lamh hnamv loh, naaiv za'gengh mv zeiz mienh naaiv baac nzengc loh, mv nyungc yaac mv maaih liuz mienh naaic, mv zeiz nyei. Ninh mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih lamh hnamv se weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv, mv gunv mbuo za'gengh njormh, mbuo mienh za'gengh daic, mv baac taux ziangh hoc meih zungv aengx oix nangh daaih oc. Ziouv ninh, mbuo mangc gorngv Yesu naaic, da'faanh yietv buatc haaix dauh mienh dongh wuov ninh tengx nyei mienh, ninh daaih gorngv wuov dauh mienh njormh, ninh gorngv wuov dauh mienh daic oc. Bun cing gorngv hitv deix ninh oix longc ninh domh qaqv bun wuov dauh mienh aengx nyei daaih wuov nyungc oc. Mbuo buatc gorngv sienx fim gapv jienv Ziouv nyei qaqv liuz nor, ziouc haih zoux cuotv domh mbuoqc horngh nyei sic oc. Jiex daaih mbuo yaac buatc wuov dauh m'sieqv dorn duqv mi'aqv. Ih zanc aengx taux Yaalatv nyei sieqv, fai Yaalatv win hmuangv doic aengx buangh nyungc sic. Liuz aav dangh mbuo aengx mangc jienv mingh mangc gaax, sic hnangv haaix nor aengx cuotv daaih nyungc wuov oc. Naaiv mbuo mangc 40, duqv muangx ziangx. Mbuo mangc 40 oc, mangc gaax ninh mbuo hnangv nor oc. Yesu gorngv mbuox wuov deix mienh, o, naaiv ninh mv zeiz niaa, naaiv ninh njormh hnangv niaa. Mangc gaax wuov deix zoux, mangc gaax wuov deix zoux hnyouv oc. 40 ninh gorngv, mv baac zuangx mienh jatv Yesu, Yesu ziouc zunc ninh mbuo cuotv nzengc, aengx dorh wuov dauh fu'jueiv nyei diex maac caux jienv ninh nyei buo dauh sai-gorx gan ninh bieqc fu'jueiv wuov norm dorngx. 41, Yesu nanv jienv wuov dauh fu'jueiv nyei buoz yaac gorngv, Talitha kumi, eix leiz se, Sieqv-faix aah! Yie mbuox meih, jiez sin daaih maah! Ninh gorngv, wuov dauh sieqv liemh zeih jiez sin daaih yangh jauv aqv. Wuov zanc ninh nyei hnyangx-jeiv duqv 12 hnyangx. Naaiv deix sic cuotv daaih, zuangx mienh za'gengh mbuoqc horngh haic aqv. Yesu hatc ninh mbuo, Cing-maanc, maiv dungx gorngv naaiv deix sic mbuox haaix dauh. Yaac gorngv, Lorz deix ga'naaiv bun naaiv dauh sieqv nyanc oc. Laengz zingh aqv. Mbuo buatc nyei fai, maaih sienx fim nyei mienh caux bangc Tin-Hungh nyei mienh mv zeiz dauh dauh hneiv mbuo. Mbuo mangc gaax, zuangx mienh jatv Yesu aqv. Ninh zoux njoux Ziouv, cuotv seix benx baamh mienh, ninh zoux duqv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. A'jang zungv kuv jangx zorc liuz baengc mienh nyei baengc, kuv jangx tengx mienh baengc longx daaih. Mv baac ih zanc daaih taux naaiv ninh mbuox wuov deix gorngv dauh sieqv njormh hnangv, wuov deix yaac jatv ninh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh aah, ziex nzunc mienh mangc mbuo naaic haaix jangx mbuo mv nangc dang, mbuo gorngv waac naaic haaix jangx la'guaih gorngv, haaix jangx mv maaih mv zien, mv zeiz jauv nyungc waac, mv baac gengh zien naaic. Mbuo gorngv lingh wuonh nyei waac naaic, ninh mbuo mv zeiz lingh wuonh nyei mienh, ninh mbuo muangx mv bieqc hnyouv. Naaiv nor nzunc baav mbuo laaix mbuo gan Ziouv fai mbuo hnamv Tin-Hungh fai mbuo mangc jienv mbuo nyei jauv mingh naaic, haih maaih mienh gorngv doqc mbuo, yaac haih maaih mienh jatv mbuo nyei oc. Yesu ganh zungv oix zuqc buangh mv deix sic, yaac zuqc muangx mv deix waac. Naaiv se benx mbu'ndongx nyei sic hnangv naaic. Nzunc baav mienh gorngv mbuo, yie jangx zuqc yie zinh ndaangc lunx nyei ziangh hoc naaic, mbuo yiem wuov laangz leiz-baaix ndorm naaic, mbuo daaih mv mingh haaix, nyanc baac lungh ndorm zoux hnyouv sung mi'aqv nor, mbuo haiz ninh mbuo mborqv lingh yiem mbuo nyei leiz-baaix tangh naaic, jiu-baang naaic mv maaih lingh naaic, ninh mbuo mborqv porng. Porng naaic mv baac loz-porng lorz duqv daaih nqauz naaic, haiz naeng naeng daaih gu'nguaaz nyei, yie haiz lingh mbui nor mbuo ziouc mingh aqv. Liuz nor maaih deix mienh ninh mbuo buatc mbuo hnangv nor naaic, haaix jangx ninh mbuo lengx mbuo gorngv, zuqc Janx-Taiv deic naaic ninh mbuo maaih waac, Janx-Hoc Siangx fai ninh gorngv Janx-Da'long zuqv lui-houx yaangh nyei wuov, ninh buix jienv ninh suang yaangh fai buix m'sieqv dorn deix ninh buix jienv lui-houx baeqc wuov, ninh gorngv yie naaic hnangv nor se benx naaic nyungc mienh nyei eix leiz se caux mienh maiv fih hnangv. Ninh mbuo gorngv doqc lorqc, ninh mbuo gorngv ziouc ninh mbuo njiec njiec jatv, haaix jangx ninh mbuo jatv doqc nor, doqc deix naaic gorngv. Liuz nor mv baac mv benx hnyouv, mbuo mangc jienv mbuo jauv mingh, mingh taux dorng. Liuz nor mienh za'gengh naaic mv haih saax yaiv mbuo. Hnangv naaic Yesu zuqc mienh gorngv doqc yaac jatv ninh nyei. Liuz mbuo mangc gaax, mv gunv mienh jatv ninh mv baac Yesu zunc ninh mbuo cuotv nzengc mi'aqv, mv bun ninh mbuo yiem naaic torngv ninh fai daaih laanh zuqc ninh nyei gong, zunc dongh waac jatv ninh gorngv doqc ninh wuov deix mienh cuotv mingh. Liuz ninh dorh ninh deix buo dauh sai-gorx caux jienv wuov fu'jueiv nyei diex maac caux jienv ninh mbuo yietc zungv bieqc gu'nyuoz wuov fu'jueiv yiem wuov norm dorngx. Liuz mingh taux wuov ninh gorngv taux Yesu nanv jienv dauh sieqv nyei buoz yaac gorngv mbuox ninh gorngv, jiez sin fai nyie daaih wuov nyungc orqc. Wuov dauh sieqv za'gengh liemh zeih jiez sin daaih, mv zeiz jiez sin daaih zueiz jienv hnangv. Ging-Sou gorngv jiez sin daaih yangh jauv. Wuov zanc ninh hnyangx-jeiv duqv 12 hnyangx, 12 hnyangx fu'jueiv se dengh dengh hlo. Ninh benx haaix jangx fu'jueiv yaac mv zeiz, liuz gorngv sieqv yaac mv gaengh deix zieqv ziangh hoc mv baac se hlo aqv. Liuz dauh sieqv za'gengh jiez sin daaih, nyie daaih, longx daaih yaac yangh jauv aqv. Mienh buatc mienh za'gengh mbuoqc horngh haic. Mv baac maaih yietc nyungc mbuo buatc gorngv, Yesu hatc yietc nyungc yiem 43, Yesu hatc ninh mbuo cin-maanc maiv dungx gorngv naaiv deix sic mbuox haaix dauh. Liuz aengx mbuox ninh mbuo gorngv lorz duqv ga'naaiv bun ninh nyanc. Mbuo mangc gorngv, Yesu daaih naaic ninh oix bun ziangh maengc mienh. Ninh yaac gorngv taux tin-dorngh guoqv nyei jauv, nor njoux mbuo nyei lingh wuonh. Mv baac mbuo baamh mienh mbuo corc oix longc naaiv se mv seix nyei ga'naaiv oc, naaiv sin zaangc nyei ga'naaiv hnangv mbuo zanc gorngv minc zinh nyei ga'naaiv mbuo oix naaiv, mv baac mbuo mv gorngv taux nqa'haav hingv nyei jauv. Mv baac Yesu ninh oix zoux gauh longc jienv naaic nyei. Ninh zungv jaa ziangx waac, hatc ziangx waac mbuox wuov deix gorngv, cin-maanc mv duqv gorngv mbuox haaix dauh oc. Ninh zoux nyei nzunc nzunc zoux mbuoqc horngh nyei sic mbuo seix zaamc mangc oc, fai mbuo dorh nqaang mingh lorz doqc yaac duqv nyei. Da'faanh Yesu yietv zoux la'hmien mbuoqc horngh nyei sic nor, maaih yietc joux dongh Yesu hatc mienh camv se cin-maanc mv dungx gorngv fai mbuo mv dungx dorh deix sic mbuox mienh oc. Mbuo zuqc nzuonx mingh liuz dorh ga'naaiv mingh liuz mengh taux mbuo za'gengh longx daaih, maaih deix mbuo butv baengc, maaih haaix butv gomh huv baengc jienv longx daaih nor, Yesu gorngv mbuo dorh jienv ga'naaiv mingh wuov sai mienh wuov, liuz aeqv, liuz mengh gorngv mbuo longx daaih duqv. Zoux haaix nyungc yaac baac Yesu haih gorngv mv dungx gorngv deix sic mbuox mienh. Mv baac mbuo mienh jienh ganh nyungc mbuo mv gorngv, mbuo kungx dorh wuov mbuoqc horngh nyei sic mingh gorngv mbuox mienh. Gorngv mbuo za'naaic jaa mbuo ganh jaa mbuo nyei waac gorngv gorngv daaih za'naaic, dongh Ziouv bun mbuo gorngv nyei dorngx mbuo mv gorngv aqv, bungx guangc bungx ndortv mi'aqv. Liuz mbuo mingh gorngv dongh wuov Ziouv heuc mv dungx gorngv nyei, mbuo ziouc gaanv jienv qaqv mingh zunh deix jauv hnangv oc. Zoux bun mbuo zunh nyei kuv fienx nzunc baav naaic, ninh za'naaic zunh mv taux ninh nyei gorn fai ninh nyei nzungh aqv. Mbuo ziouc bun ninh zunh deix baav ninh nyei nquaah, ninh nyei normh, ninh nyei biouv. Mv baac mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu daaih ninh za'gengh oix bun ziangh maengc. Liuz naaiv yaac bangc domh mienh nyei sienx fim. Mbuo buatc Yaalatv nyei sienx fim naaic zoux bun ninh za'gengh sekv nyei, za'gengh zoux bun ninh yiem dingc nyei, ninh mv zeiz la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov. Ziangh diuh jauv ninh buatc nzengc nyei sic, aengx daaih taux ninh nyei biauv ih zanc ninh buatc jienv gorngv Yesu zoux nyei sic naaic za'gengh yiem Njoux Ziouv wuov dauh daaih oc. Ninh ziouc, ninh caux gu'nguaaz maa ziouc buatc aqv gorngv Ziouv gorngv nyei waac gorngv heuc mv dungx gamh nziex kungx sienx hnangv. Ninh za'gengh ei jienv kungx sienx hnangv. Gamh nziex naaic hnamv daaih maaih deix nyei mv baac ninh bungx hnyouv weic zuqc janx ndaamv-jauv ninh buatc liuz duqv jiex muangx aengx daaih taux naaiv ninh sieqv mv gunv mienh hnangv nor gorngv mv baac haeqv ninh mv baac hnamv daaih mv ndongc haaix camv liuz, Yesu aengx gan jienv ninh mingh liuz buatc gorngv za'gengh Yesu za'gengh ei jienv dongh waac Yaalatv tov nyei waac sorc fai tengx ninh sieqv aengx nangh daaih oc. Naaiv mbuo buatc nor, yiem 40 naaiv ninh gorngv, ninh mv deix zungv zuangx mienh naaic, dongh ndau nyiemv ngorngv ngaangc nyei mienh deix naaic, nyiemv nyei mienh naaic, ih zanc naaiv gorngv jatv Yesu, mbuo buatc ninh mbuo naaic mienh cingv daaih, domh mienh diex maac cingv daaih nyiemv weic ninh mbuo nyei sieqv daic, mv baac mv nzunc ninh mbuo tiuv ninh nyiemv benx njien-youh daaih jatv oc. Yietc diuh mbuo mangc buatc benx naaic gorngv, ninh gorngv naaic kuh jatv haic niaa naaic nor, aengx haih gorngv njormh haih jiez sin daaih nor oc. Aengx maaih yietc diuc se weic zuqc ninh mbuo jatv, ninh mbuo se mv hiuv duqv gorngv Yesu naaic Tin-Hungh nyei Dorn hnangv mbuo gorngv nor, mv hiuv duqv dauh haih zoux mbuoqc horngh sic. Aengx maaih diuc ninh mbuo jatv naaic mbuo mangc naaic ninh mbuo mv hiuv duqv wuov mv zieqv leiz nyei mienh oc. Ninh mbuo mv zieqv leiz nyei mienh weic zuqc hnangv haaix nor, Yesu gorngv naaic gengh zien benx zien waac, ninh mbuo naaic daaih hiv haav nyei jatv hnangv, mv samx gorn, mv samx dueiv, mv mangc haaix nyungc la'guaih gorngv, haiz mienh gorngv zoux jatv, jatv daaih hnangv jangx jatv ninh weic zuqc ninh mv hiuv gorngv dauh sieqv gengh zien daic nyei. Yesu naaic meih mv zuqc mingh yiem wuov lorqc, Yesu naaic zanc-zanc dongh yiem nyei. Mbuo nyei Ziouv naaic maaih buo nyungc, nzutv zunv nyei fiem-fingx naaic maaih buo nyungc oc. Nzutv zunv nyei, zunv nyei fiem-fingx, ninh zanc-zanc hiuv. Meih mv zuqc gorngv hnyouv mbuox ninh, meih daux gaux waac meih dungv zuqc ziangh hnoi nyei gorngv mbuox ninh, meih gorngv deix mbuox ninh yaac duqv nyei, meih gorngv yaac gauh longx. Mv baac meih mv zuqc gorngv nzengc weic zuqc ninh duqv hiuv nzengc meih qiemx zuqc nyei aqv. Ninh Yesu nyei fiem-fingx maaih nyungc naaic ninh zanc-zanc dongh yiem. Ninh mv zeiz kungx zanc-zanc hiuv hnamv, ninh zanc-zanc dongh yiem. Ninh mv caux meih yiem wuov yietc dauh mienh yietc norm sin yietc laanh souv jienv, mv baac ninh nyei Singx Lingh ninh naaic zanc-zanc caux meih dongh yiem. Hnangv naaic mbuo zoux nyei sic gorngv, o, naaiv lungh muonz zanc naaiv mv maaih dauh buatc mbuo naaiv, mbuo gunv pienx mienh, mbuo gunv nyiec mienh ga'naaiv, mbuo gunv zoux doqc, mbuo gunv daix mienh. O, naaiv mv maaih mienh buatc naaiv, mbuo gunv zioux. O, Ziouv caux meih dongh yiem nyei oc, dangh ninh haiz meih nyei oc. Maaih buo nyungc ninh nernh jiex, haaix nyungc-nyungc naaic ninh haih zoux nzengc. Mv maaih nyungc naaic yiem naaiv baamh gen maaih nyei sic nyei nyungc naaic, Ziouv haih zorc haih zoux longx nzengc. Ninh zanc-zanc hnangv nor hiuv, zanc-zanc dongh yiem, ninh za'gengh nernh haic nyei Ziouv. Buo nyungc gapv yietc zungv nyei fiem-fingx gapv jienv benx buo nyungc oc. Hnangv naaiv, ninh dungv hiuv duqv dauh sieqv gengh zien naaic daic ninh hiuv nyei, mv zeiz mienh, mv deix mienh mv zuqc jatv ninh, mv zuqc saaux yaiv ninh oc. Mv baac ninh mv longc deix nyei zuiz ninh heuc deix cuotv. Yie mbuo mv zuqc longc meih daaih naaiv nyiemv ngaangc nyei weic mv dauh janx-daic aqv. Norm zuqc naaiv mv dauh janx-daic daaih ninh benx mienh laangh mienh aqv. Mv zuqc longc mbuo nyei gong aqv, mv zuqc longc mbuo daaih naaiv nyiemv aqv. Gunv nzuonx duqv aqv nor oc, ninh zuqc ninh deix cuotv. Ninh mangc 41 oc, ninh gorngv, ninh dorh bieqc nyei naaic, ninh dorh dongh wuov za'gengh domh mienh hnangv oc. Ninh wuov deix ninh nyei sai-gorx mbuo caux wuov deix ninh nyei fu'jueiv nyei diex maac hnangv bieqc gu'nyuoz mingh. Ninh longc naaiv Aramaic nyei waac oc. Naaiv ninh gorngv naaiv, Talitha kumi naaic, eix leiz naaic ninh gorngv mbuox dauh sieqv jiez sin daaih, sieqv baaix aqv fai sieqv lunx naaic gunv jiez sin daaih aqv. Naaiv ninh benx naaiv Aramaic, Ang-gitc waac naaiv gorngv Aramaic, mv mienh nyei nor mbuo daaih gorngv Aramaic nyei waac hnangv oc. Naaiv benx wuov Yesu cuotv seix daaih yiem Naa^saa^letv nyei ziangh hoc naaiv ninh gorngv nyei waac, ninh domh mienh gorngv nyei waac dongh nyungc waac, mv zeiz Hipv^lu waac, yaac mv zeiz ganh nyungc waac heuc naaiv Aramaic nyei waac oc. Ninh gorngv weic zuqc hnamv taux naaiv dauh sieqv naaiv daaih hnangv ninh nor daaih duqv wuov deix duqv luonx zuonv nyei mienh, duqv norm juangc norm deic-bung mienh gorngv nyungc waac oc. Ninh heuc dauh sieqv jiez sin aqv nor. Naaiv dauh sieqv lemh zeih hnangv oc, lemh zeih gengh jiez sin. Liuz ninh gorngv taux naaiv jiez sin naaiv ninh mv zeiz kungx jiez sin hnangv. Jiez sin daaih ninh mv zeiz kungx nangh hnangv, aengx maaih maengc hnangv, aengx mangc da'nyeic nyungc oc. Ninh jiez sin daaih ninh aengx maaih qaqv yangh jauv. Ninh gorngv taux 12 hnyangx naaiv eix leiz naaic mv zeiz gorngv 12 hnyangx hnangv nor. 12 hnyangx nyei fu'jueiv naaic nor gorngv ninh hnyangx-jeiv bun mbuo duqv hiuv, weic zuqc 12 hnyangx nyei fu'jueiv naaic ninh ganh haih lorz haih nyanc haih bieqc haih cuotv. Ninh ganh haih yangh jauv, mv zuqc domh mienh ken nyei eix leiz aqv. Ninh mv zeiz kungx haih nangh maaih maengc hnangv, ninh aengx maaih qaqv daaih yangh jauv, jiez sin daaih yangh jauv, mingh yangh jauv daaih hnangv naaic oc. Liuz ninh Ziouv naaic ninh gorngv, ninh mv zeiz heuc mbuo daaih nangh daaih. Ninh mv zeiz heuc mbuo nangh daaih ninh bun mbuo maaih maengc. Mbuo zinh ndaangc mbuo zaangc mienv, zuqc mienv gunv jienv mbuo, ninh mv zeiz heuc mbuo yiem mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih hnangv, maaih singx maengc hnangv, daic duqv njoux hnangv. Mbuo yiem jienv norm ziangh hoc naaiv mbuo duqv aengx maaih maengc, aengx haih fu-sux Ziouv, hnamv ninh, buoqc zaangc ninh, yiem ziex diuc jauv. Mbuo mv zeiz kungx sienx Ziouv daaih duqv njoux hnangv, mbuo mv zeiz maaih maengc jiez sin daaih hnangv naaiv daic mingh liuz maaih maengc hnangv. Mbuo jiez sin naaiv mbuo zuqc oix zuqc longc mbuo nyei qaqv yangh jauv nyei, mbuo maaih qaqv yangh jauv. Mbuo sienx liuz Ziouv, mbuo maaih qaqv fu-sux Ziouv. Ziouv bun mbuo maaih nyungc qaqv. Mbuo maaih sienx fim nyei mienh naaiv, Ziouv za'gengh haih longc mbuo zoux ziex nyungc ziex dangv ziex horngh nyei sic. Mv zeiz kungx sienx daaih gorngv wuov duqv maengc. Zinh ndaangc yie daic yiem mienv nyei buoz-ndiev, ih zanc yie duqv cuotv maaih singx maengc a'hneiv hnangv. Mbuo maaih qaqv aengx ziangh mbuo nyei maengc, diemv-diemv maengc naaiv mbuo ziangh weic mbuo nyei Tin-Hungh, weic bun ninh duqv zipv njang-laangc, yaac weic ceix ninh nyei guoqv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei oix zuqc benx Ziouv nyei buonc, mv zeiz mbuo ganh nyei buonc. Hnangv naaic mbuo maaih cong-mengh zoux haaix nyungc naaiv benx Ziouv, gorngv Ziouv tengx yie, yie fu-sux Ziouv, weic zuqc yie caux Ziouv daic, caux Ziouv nangh, yie ziangh nyei maengc Yesu Giduc ziangh jienv yiem yie. Mv zeiz yie ganh, weic zuqc Yesu Giduc hnamv haic yie. Yiem naaiv Gaa^laa^tie 2 zaang 20 yiemc oc. Bun mbuo zanc-zanc mbuo nyei diemv-diemv maengc naaiv mv gunv maaih hnangv nor ziangh yaac baac, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, bun mbuo maaih qaqv hnangv naaiv dauh sieqv nor. Mv zeiz kungx haih nangh hnangv, mv baac maaih qaqv yangh jauv. Bun mbuo mv zeiz kungx duqv yietc longx haic nyei singx maengc fai ziangh yiem weic Yesu Giduc, mv baac maaih qaqv fu-sux Ziouv, hnamv Ziouv, ziangh mi'aqv douc weic maaih wuov kuv mouz deic oc. Mv zeiz la'guaih ziangh muz muz cu cu nyei zoux hnyouv yaac mv hiuv. Mbuo zuqc maaih mouz deic gorngv, yie maaih zingh nyeic hnangv naaiv, yie maaih zingh nyeic hnangv wuov, longc daaih fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Mv zeiz longc daaih ceix mbuo ganh nyei mengh dauh bun mbuo nyei m'nqorngv hlo, yangh jauv zaux duqv mv torqv ndau nyei oc. Maaih deix hnangv naaic, mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc ziangh weic Yesu Giduc oc. Hnangv naaic, longx haic liuz ninh gorngv, mbuo mangc 41, ninh gorngv, 43, ninh gorngv, ninh mbuox wuov deix gorngv, Cingx maaih mv dungx mbuo haaix dauh zeiz nyei ninh hatc wuov deix, mv dungx dorh naaiv kuv sic mingh mbuox mienh hnangv. Mv baac mienh hiuv nyei, mangc gaax mienh ndongc naaiv camv nyei, naaiv biauv naaiv buoz ziex baeqv mbuo mv hiuv oc. Mv dauh Yaalatv naaiv ninh butv zoih butv zieqv nyei mienh oc, weic zuqc ninh goux naaiv synagogue, ninh goux naaiv Yiutai Mienh nyei jiu-baang oc, ninh heuc synagogue. Ninh naaiv ninh benx yietc dauh wuov bieiv zeiv nyei mienh nyei naaiv, hnamv daaih ninh biauv yaac za'gengh hlo, mienh daaih yaac za'gengh camv. Ninh mbuo bingx mv mbueiz mv deix sic lorqc. Mbuo hiuv nyei oc. Cuotv mingh ziex dauh, dauh patv patv, dauh patv patv, dauh naaiv naaiv gorngv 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 dangh ziangx mi'aqv. Daaih yietc norm laangz nyei mienh hiuv nzengc aqv. Mv baac Yesu hatc ninh eix leiz naaic hnangv naaiv. Mienh naaic naaic gorngv duqv nyei, mv baac mv dungx mingh qaqv mbuox mienh gorngv Yesu bun meih nyei sieqv naaic nangh. Mbuo mv zuqc dorh naaiv mingh douc nyei. Ninh eix leiz ninh gorngv naaic mv dungx mingh, mv dungx baac baac mingh douc naaiv nyei. Ninh gorngv eix leiz naaic mienh naaic naaic mbuox duqv nyei, weic zuqc naaiv daaih mv zeiz gem nyei sic nyei. Mienh camv duqv nyei, mienh biauv mbu'ziex baeqv mbuo duqv hiuv, mbu'ziex cin mbuo duqv hiuv. Naaic hnangv naaiv bingx duqv jienv. Ninh gorngv naaic mv zuqc bingx, mv baac mv dungx qaqv dorh naaic mingh ประกาศ naaic mingh box mienh aqv, mingh taan mbuox mienh gorngv Yesu zorc nyei sieqv, Yesu nor weic zuqc zeiz nyei ninh daaih naaic ninh bun mbuo duqv ziangh maengc. Ninh daaih naaic ninh dorh ninh nyei Zaangc Diex nyei kuv fienx daaih bun mbuo duqv haiz, bun mbuo ganh oix zipv, weic zuqc ninh longc mbuo nyei sienx fim. Ninh oix bun mbuo buatc mbuo mbuoqc horngh nyei sic liuz sienx gorngv naaic Yesu, o, naaic Tin-Hungh nyei Dorn ninh zoux mbuoqc horngh sic wuov, haaix laaic wuov ninh dungv zoux Yaalatv nyei sieqv nangh wuov. Yie mv baac oix sienx naaic, ninh mv zeiz oix hnangv naaic hnangv, ninh oix bun mbuo nyei hnyouv naaic dungv zuqc haiz mv deix mbuoqc horngh sic, dungv zuqc oix buatc mv dauh Yaalatv nyei sieqv gengh naaic gouv naaic gorn naaic baengx ninh. Yesu oix naaic oix mbuo ih hnoi yaac zeiz oix mbuo sienx naaic haiz hnangv zoux longc hnyouv sienx, maaih nyungc sienx fim naaiv wuonv haic. Ninh oix longc nyungc sienx fim hnangv naaic nyei. Ninh se hatc wuov deix gorngv, zeiz nyei, mbuo buatc naaiv mv baac mv dungx dorh naaiv kungx mingh mbuox mienh hnangv, weic zuqc yie daaih naaic yie bun mienh longc sienx fim sienx yie, mv zeiz kungx minc zinh buatc m'zing buatc liuz naaiv mbiaangx yaangh nyei sic weic sienx yie hnangv. Yie oix nor maaih zien sienx fim yiem hnyouv hnangv wuov dauh jiex muangx wuov, dongh wuov ninh benx sin hlutv baengc 12 hnyangx wuov. Ninh haiz hnangv ninh ganh ndorpc ndorpc lorqc lorqc nyei nyorng jienv mingh taux gengh duqv luov Yesu nyei lui-jieqv hnangv. ninh oix longc nyungc sienx fim. Mbuo mangc naaiv orqc, ninh aengx dorh mbuo daux gaux mingh taux naaiv dauh jiu muangx nyei sienx fim ni, ninh oix buatc mbuo maaih nyungc sienx fim oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic ninh se hatc wuov deix orqc. Mbuo buatc gorngv nzunc baav mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zuqc maaih sienx fim gaux, haih nzie duqv zuqc fu'jueiv aac. Mbuo buatc gorngv naaiv fu'jueiv ninh mv hiuv nyungc, nziex ninh mv gaengh kuv baengc nyei ziangh hoc ninh haiz jiex Yesu nyei, weic zuqc Yesu zunh kuv fienx naaic yaac maaih fu'jueiv camv nyei mingh weic weic nyei muangx nyei lorqc. Hnamv daaih dauh zieqv yaac da'maaih qangx duqv muangx nyei liuz, hnamv daaih sienx fim yaac maaih nyei. Mv baac dongh ninh gengh kouv bun ninh oix dangx qiex nyei ziangh hoc naaic, ninh nyei domh mienh fai ninh die mingh lorz Yesu nyei ziangh hoc naaic, ninh nyei die zuqc maaih sienx fim. Liuz ninh nyei maa yiem biauv goux ninh nyei yaac zuqc maaih sienx fim. Yietc sienx fim ziex bung ziex loc gapv jienv. Mv baac domh mienh nyei sienx fim haih nzie duqv zuqc fu'jueiv. Nzunc baav nziex fu'jueiv zoux horpc deix horpc deix naaic se Ziouv mv mangc norm dorngx, Ziouv kungx mangc gorngv ninh nyei domh mienh maaih sienx fim nyei nor, Ziouv yaac zuqc mingh oix tengx ninh. Mbuo buatc gorngv wuov dangh sieqv dorn butv baengh hutv naaic ninh ganh mbengx jienv daaih taux hluo Yesu nyei lui-juoqv, mv baac taux wuov dauh sieqv Yesu bieqc mingh nanv jienv ninh nyei buoz liuz heuc ninh jiez sin daaih. Mbuo buatc gorngv ninh jiez sin daaih yangh jauv hnangv jang cing gorngv nor, sienx Yesu nyei mienh mbuo yietv maaih maengc mbuo haih jiez sin, mbuo haih yangh jauv liuz aengx maaih yietc nyungc mbuo oix zoux nyei se mbuo yaac oix nyanc ga'naaiv oc. Yesu mbuox deix gorngv, zuqc lorz deix ga'naaiv bun dauh mienh nyanc, weic zuqc a'jang gu'nguaaic ninh gorngv njormh hnangv. Liuz naaiv, naaiv wuov deix mienh hiuv duqv gorngv dauh sieqv deix njormh daic mi'aqv. Liuz Yesu yaac za'gengh hiuv gorngv daic mi'aqv, mv baac Yesu gorngv njormh mv joux waac. Liuz yaac maaih mienh camv nyei yiem naaiv se hnangv jangx tengx jienv zoux zengx gorngv mv dauh sieqv dorn fai mv dauh sieqv naaic za'gengh daic mi'aqv, mv maaih qiex mv maaih maengc, ninh daaih yiem naaic nyiemv ei jienv ninh leiz zoux. Liuz naaiv, naaiv yaac benx nyungc zengx bun mbuo gorngv mv dauh sieqv mv zeiz gorngv la'guaih muangv fai meih mingh hnangv ih zanc Yesu daaih taux ninh nqamv ninh nangh daaih fai fingx daaih se mv zeiz. Naaiv ninh gengh daic mi'aqv, aengx nangh daaih. Weic naaiv nor, bun cing gorngv ninh gengh daic mi'aqv, weic zuqc mv deix mienh daaih jatv Yesu, ninh gorngv mv dauh sieqv daic mi'aqv, weic fih hnangv naaic gorngv nyei. Naaiv naaic bun cing gorngv mv deix sieqv ganh zoux zengx gorngv mv dauh sieqv daic mi'aqv. Liuz daaih taux naaiv gorngv heuc lorz deix ga'naaiv bun ninh nyanc. Mbuo jangx duqv Yesu ganh ninh daic liuz nqa'haav ninh nangh daaih, ninh caux sai-gorx mbuo mingh zipv mbiauz laaix maiv njuov nyanc nyei oc. Nangh nyei mienh, mienh nangh mienh maaih maengc se daaih haih nyanc ga'naaiv oc. Se gorngv la'guaih mv nzang nziepv nyei la'guaih hnangv nor nor, yaac maiv haih nyanc ga'naaiv oc. Naaic maaih maengc nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh, mbuo duqv yiem Ziouv duqv ziangh maengc daaih naaic, mbuo oix zuqc jiez sin daaih haih yangh jauv haih zoux gong. Liuz mbuo yaac maaih hnyouv ngorc nqa'haav oix nyanc taux yie mbuo nyei hnaangx. Se gorngv la'gorngv yie sienx mingh lov yie mv baac maaih maengc nyei, yie benx Ziouv nyei fu'jueiv, mv baac mbuo buatc ninh hnangv jangx zueiz jienv ndau hnangv jangx buoz wuonh nor, lingh wuonh nyei jauv yaac mv ngorc, Ging-Sou nyei jauv nyei waac yaac mv ngorc, leiz-baaix yaac mv ngorc, haaix nyungc mbuo yaac mv ngorc nor, mbuo zuqc zaah mangc mbuo nyei lingh wuonh buov jienv baengc nyei fai, fai hnangv dauh sieqv nor, ih zanc ninh mv hiuv haaix nyungc fai hnangv naaic mbuo zuqc zaah nyei oc. Se gorngv mbuo maaih maengc nyei mienh naaic, ngorc nyei jauv ninh oix zuqc maaih, nqaatv nyei jauv ninh oix zuqc maaih nyei. Mbuo mienh mv maaih haaix dauh gorngv hnangv nor yiem jienv liuz hnyouv mv sie, mv oix nyanc hnaangx, mv oix hopv wuom naaic, ninh mv maaih. Oix mv oix mv baac mingh zungv oix zuqc nyanc nyei aqv. Hnangv naaic mbuo buatc gorngv sienx fim za'gengh longc jienv. Sienx fim haih tengx wuov dauh sieqv dorn zorc baengc. Sienx fim haih bun dauh sieqv dorn fai dauh sieqv nangh daaih. Liuz sienx fim se benx yietc nyungc jouh dongh wuov jaax mingh taux Yesu nyei domh qaqv, zoux bun Yesu nyei domh qaqv haih gan diuh jouh cuotv mingh taux dongh wuov maaih sienx fim wuov dauh mienh nyei maengc, ninh mbuo za'gengh duqv dongh wuov ninh mbuo tov nyei oc. Mbuo buatc gorngv naaiv za'gengh longc jienv haic taux sienx fim nyei jauv. Longc nyei oc. Ninh nqa'haav laai ninh gorngv heuc lorz ga'naaiv bun dauh sieqv nyanc maah nor, eix leiz fai nyanc oc naaiv eix leiz se zeiz nyei dongh wuov ninh mv zeiz kungx wuov daic liuz aengx nangh daaih, ninh aengx maaih qaqv yangh jauv hnangv, mv baac ninh da'hnangv mbuo baamh mienh nor, ninh duqv hnyouv sie zuqc lorz ga'naaiv bun ninh nyanc. Weic zuqc mbuo ninh bueix duqv mbu'ziex norm ziangh hoc mbuo mv hiuv, fai bueix duqv mbu'ziex hnoi oc, eix leiz gorngv ninh daic mbu'ziex hnoi mbuo yaac mv gaengh hiuv, fai daic mingh mbu'ziex norm ziangh hoc mbuo yaac mv gaengh hiuv. Mv baac eix leiz naaiv Yesu oix bun mienh bieqc hnyouv gorngv ninh mv zeiz daic liuz aengx nangh daaih haih yangh jauv hnangv, aengx maaih da'faam nyungc ninh duqv oix zuqc nyanc ga'naaiv. Weic zuqc mbuo baamh mienh nyei sin naaiv mbuo qiemx zuqc naaiv nyanc hopv hnangv naaic oc, qiemx zuqc nyanc hopv se eix leiz se mangc naaiv ninh mv zeiz kungx daic mingh yangh jauv hnangv wuov nyei guoqv janx zoux zombie nor, mv zuqc nyanc ga'naaiv la'guaih daic mingh yangh jauv hnangv nor, la'guaih mingh la'guaih zorqv mingh nziaamv, mv zeiz dungx nyungc. Ninh gorngv naaiv gengh zien nangh daaih nyanc lai-hnaangx. Ninh naaiv meih mbuo lorz ga'naaiv meih uix ninh, eix leiz se longx nyei oc. Gorngv nyungc se zoux daaih biux mengh gorngv naaiv gengh zien nangh daaih nyei mienh, maaih orv maaih nziaamv, mietv yaac mun nyei, hnyouv yaac sie nyei, nyiemv yaac maaih mueic nyei nyungc orv oc. Liuz aengx dongh maaih meih gorngv naaiv longx haic maaih deix naaiv mbuo naaic, hnangv mbuo sienx Ziouv daic mingh liuz, Ziouv heuc mbuo cuotv daaih, mbuo nangh daaih haih yangh jauv haih fu-sux Ziouv nyei, mv baac maaih deix naaic kungx fu-sux hnangv, Ging-Sou yaac mv doqc. Mbuo naaic oix zuqc nyanc lingh wuonh hnaangx, mbuo oix zuqc doqc mbuo ganh Ging-Sou. Yie buatc mbuo ndorm muonz naaic mbuo zoux bieiv nyei mienh maaih deix naaiv mbuo nzengc nzengc la'kuqv mv doqc Ging-Sou. Mbuo yaac mv oix gorngv haaix dauh, yaac mv oix gorngv hnyouv, mv baac naaiv se benx zien nyei waac, mbuo daaih zuqc gorngv nyei lomh nzoih duqv buatc. Maaih deix yie mv gorngv mbuo dungv hiuv duqv nyei oc. Mbuo ganh zoux fin-saeng nyei sieqv dorn fai mbuo duqv buatc mbuo jangc dorn naaic, maaih deix dungv mv nangc doqc Ging-Sou, kungx tiux mingh zoux gong taux ziangh hoc faaux mingh zunh doz naaic mbuo muangx maah. Haaix dauh fin-saeng naaic ninh doqc Ging-Sou longx nyei mienh ninh za'gengh doqc. Jangx Ging-Sou ninh hiuv, ninh hiuv camv, ninh hiuv toux nor, ninh faaux mingh zunh, ninh faaux mingh doqc Tin-Hungh nyei waac fai zunh doz nor ninh haih gorngv nyei. Ninh haih dorh Ging-Sou daaih porv mengh Ging-Sou. Haaix dauh fin-saeng naaic mv nangc duqv doqc, mv nangc duqv uix ganh, mv duqv nyanc lingh wuonh hnaangx naaiv faaux mingh nor, doqc liuz Ging-Sou nor, doqc jienv Ging-Sou aqv, mv haih porv mengh aqv. Naa naaiv naa wuov, naa naaiv naa wuov, zuqc bun mienh jatv m'zing nzang hnangv oc. Ninh hnangv naaic hnangv, mv baac tov zuiz oc mienh muoz-doic, naaiv mv zeiz Ziouv za'eix oc. Se gorngv meih mbuo hnangv naaiv, fai meih mbuo buatc meih mbuo nyei nqox, fai buatc meih mbuo nyei dorn, fai buatc meih mbuo nyei muoz-doic hnangv naaiv zoux nor, tov mv dungx nyaiv. Yiem hlen naaic mbuox ninh mbuo gorngv, O, ih hnoi yie buatc meih gorngv nyei waac naaic nza'baav meih mv duqv mbenc longx fai? Weic zuqc meih se gorngv mbenc longx nor, yie nziex meih aengx gauh gorngv gauh liouc deix naaic fai gauh maaih jauv gorngv. Ih hnoi yie haiz meih gorngv nyei jauv naaiv mv nangc maaih hniev soux fai, haiz ninh blatc liangv haic fai? Mv dungx nyaiv, mbuo zuqc laanh baauh laanh weic zuqc Ziouv waac gorngv, hnangv hlieqv nzioux hlieqv laic, laanh nzioux laanh guai daaih nor, fu-sux mbuo nyei Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, se gorngv naaiv zuqc meih mbuo, meih mbuo ih hnoi muangx fai haaix zanc haaix laaic muangx, naaiv meih mbuo buatc meih mbuo ganh yietc dauh zoux bieiv nyei mienh, zoux jiu-baang ziouv fai jiu-baang fin-saeng fai, meih mbuo gorngv meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo jiez sin daaih maaih maengc, laengz zingh Ziouv duqv njoux meih mbuo duqv sienx daaih maaih maengc, yaac duqv haaix yangh jauv fu-sux Ziouv, mv baac mangc gaax mbuo nyanc lingh wuonh nyei hnaangx nyei fai. Se gorngv mbuo daaih mv nyanc lingh wuonh nyei lai-hnaangx, mbuo yaac mv ngorc lingh wuonh nyei lai-hnaangx nor, nzunc baav meih mbuo corc daic nyei, mbuo mv zeiz nangh daaih nyei mienh oc. Weic zuqc nangh daaih nyei mienh hnangv da'sieqv naaiv, nangh daaih naaic mbuo oix nyanc nyei, mbuo za'gengh ngorc, mbuo gengh oix zuqc ngorc lingh wuonh hnaangx, mbuo ganh oix zuqc lorz daaih mbuo ganh nyanc. Mbuo zungv zeiz kungx mienh lorz hnangv, dongh mbuo mau haaix zuqc hnoi mienh lorz uix mbuo, mv baac taux mbuo henv daaih maaih qaqv daaih naaic, mbuo ganh oix zuqc lorz, mbuo ganh oix zuqc nyanc. Mbuo ganh oix zuqc koi mbuo nyei Ging-Sou daaih doqc, hiuv duqv Ziouv nyei waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nor, meih mbuo hnoi haih njaaux mienh. Hnangv naaic mbuo jiu-baang nzunc baav se mienh baqv zaanx nzengc, weic zuqc mbuo mv maaih zien hnaangx uix ninh mbuo, weic deix zuoqv hnangv nyanc ninh hnyouv sie nyei, nyanc ninh hnyouv sie nyei. Gorngv waac jatv dorh Ziouv nyei waac naaiv, mbuo zoux daaih Ziouv nyei waac nor, mbuo doqc liuz mbuo mingh gorngv jatv, mbuo mv gorngv ninh nyei zien leiz nor, mbuo yaac zoux daaih ziqc zuiz Tin-Hungh. Liuz hnangv naaic mbuo jiu-baang sangx haih hlo fai? Meih mbuo ganh caux Tin-Hungh jiu tong mangc gaax meih mbuo zoux haaix nyungc hnangv naaic oc. Hnangv naaic mbuo doqc naaic mbuo za'gengh oix zuqc hiuv toux. Ninh uix naaic za'gengh bun hnaangx nor zuqc nziuc, bun orv nor zuqc nziuc, bun yietc nyungc ga'naaiv bieqc mienh naaic zuqc nziuc. Mv zeiz kungx hopv nyorx hnangv Baulo hemx Ko^lin^to jiu-baang nor oc. Hemx ziex norm jiu-baang caux jienv lorqc, naaiv gorngv zuqc haaix dauh yaac zeiz nyei lorqc. Liuz naaic ninh gorngv mv zeiz kungx hopv nyorx hnangv, mbuo zuqc maaih coc naaic mbuo zuqc nyanc hnaangx, zuqc nziuc, zuqc nyanc orv, zuqc maaih mueiz nyei ga'naaiv daaih yungz duqv mbuo nyei sin. Hnangv naaiv se benx Ziouv nyei waac. Mbuo zuqc maaih hnyouv gan ngorc taux Ziouv nyei waac. Mv zeiz kungx daux gaux hnangv, mv zeiz daux gaux yaac mv zeiz kungx jouh hnangv, zuqc maaih jiu tong nyei daux gaux waac caux Ziouv. Ziouv benx mbuo nyei doic, caux Ziouv jiu tong, Ziouv ganh bun mbuo maaih cong-mengh. Liuz oix zuqc doqc Ziouv nyei waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv, ninh meih mbuo se dapv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, dapv buangv nzengc mbuo nyei nqorngv, taux ziangh hoc mbuo gorngv cuotv naaic, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, mbuo dapv haaix nyungc yiem hnyouv naaic, dangh cuotv naaic duqv haaix nyungc oc. Mbuo dapv pli-plaaix nyei waac, dangh cuotv pli-plaaix nyei waac. Mbuo dapv Ging-Sou nyei waac, cuotv benx Ging-Sou nyei waac. Mbuo dapv gorngv-huv nyei waac, dangh ninh cuotv daaih gorngv-huv nyei waac. Meih mbuo dapv kuanv tien, dangh caux bouc cuotv daaih kuanv tien mi'aqv. Hnangv naaic oc. Ninh mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, zoux bieiv nyei mienh, dorh jiu-baang nyei mienh, dorh sieqv dorn guanh, dorh benx hnyouv aqv baac benx bieiv zeiv nyei mienh nor, mbuo zuqc dapv Ging-Sou waac liuz mbuo caux uix mienh. Hnangv naaic oc. Laengz zingh oc, mienh muoz-doic. Laengz zingh camv oc, laengz zingh mbuo yietc zungv dongh waac caux jienv yie mbuo yiem naaiv liuz nor, mbuo hoqc taux mv deix i dauh jien muangx oc, butv baengc 12 hnyangx nyei jien muangx yaac Yesu zorc longx mi'aqv. Duqv 12 hnyangx daic mingh, Yesu yaac heuc ninh nangh daaih hnangv naaic. Mv gunv mbuo maaih nyei yietc zungv, mv gunv ndongc haaix gox ndongc haaix lauh, Ziouv haih zorc duqv longx. Mv gunv mbuo buatc lunx nyei, buatc haaix jangx ninh mv zeiz nor, mv baac ninh hnyangx-jeiv fai ziangh hoc naaic ninh mv longc jienv oc. Ziouv se gunv nzengc fai yiem jiex ndaangc nzengc ziangh hoc mi'aqv naaic. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv mbuo nyei sienx fim, bun mbuo maaih naaiv deix i nyungc sienx fim oc, bun mbuo nyei maengc hnoi jiex hnoi haih borngz, yaac haih yiem, yaac haih ngorc. Tov Ziouv ganh tengx yaac tiuv qaqv bun jienv mbuo yietc zungv nyei muoz-doic oc. Liuz dieh nzunc mbuo buangh nor mbuo aengx mingh taux ganh dauh oc. Laengz zingh mienh muoz-doic hnoi, laengz zingh mienh muoz-doic ih hnoi meih mbuo hoqc nyei se muangx Ziouv nyei waac ninh gorngv maiv dungx gamh nziex, gunv sienx, gunv sienx hnangv. Naaiv benx Ziouv nyei waac njiec taux mbuo dauh dauh ih hnoi muangx nyei mienh oc. Caux hoz hingv muangx nyei mienh, mbuo yietv muangx naaiv nor, tov bun Ziouv nyei waac njiec lorqc meih mbuo nyei hnyouv. Maiv dungx gamh nziex mbuo maaih haaix nyungc sic yaac baac, maaih hiuang hienv sic yaac baac, haiz mbenc mv sung aqv, mangc buatc jomc jauv, jomc zingh jomc eix, maiv maaih haaix nyungc aqv. Mv baac Ziouv haih tengx meih mbuo nyei oc. Gunv longc sienx fim hnangv. Laengz zingh oc. Oix zuqc goiv meih nyei hnyouv bun Tin-Hungh, guei yie yiem Ziouv nyei ziepc nzaangc jaax. Yiem wuov hnoi zuqc nyiemc nzengc meih zuiz. Tin-Hungh oix guangc nzengc meih nyei zuiz-nipc. Weic haaix diuc meih zoux cuotv jienv taux ih hnoi, maiv gaengh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en? Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. Dongh gorngv zuqc taux yie kuv deix cing-jien, fai zuov taux haaix zanc yie butv baengc daaih, yie cingx daaih zoux maengc fungx Tin-Hungh. Ziangh hoc meih haih zuov mbuox haaix dauh mienh, weic haaix diuc meih corc zuov jienv taux ih hnoi, maiv gaengh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en? Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. O meih mbuo daaih sienx Yesu Giduc, gong Yesu ganh hnangv haaix njoux duqv mbuo. Ninh laengz jienv gorngv, ninh ndiev daaih dorngx, dongh goiv hnyouv zipv sienx ninh mbuo daaih mienh. Weic haaix diuc meih corc zuov jienv taux ih hnoi, maiv gaengh zipv hnyouv Ziouv Yesu nyei en? Meih hiuv njang hnoi nyei sic benx setv mueiz hnoi, meih nyei sin caux lingh wuonh ziouc zuqc mietc. Gorngv zuov taux yie kuv deix cing-sienx, fai zuov taux haaix zanc yie butv baengc daaih, yie cingx daaih zoux maengc fungx Tin-Hungh. Ziangh hoc meih haih zuov mbuox haaix dauh mienh,